Voilà, est-ce qu'on peut recevoir la révérende Beatrice Nyangon? Alléluia. Können wir die empfangen? Namen Jesus. Amen. Amen. Peuple de Dieu, bonsoir. Volk Gottes, ich begrüße euch. Ça fait bien d'être ici. Es ist tut gut, hier zu sein. Asseyez-vous. Ihr könnt Platz nehmen. Alléluia. Amen. On est très content d'être là. Wir freuen uns, hier zu sein. Je crois que l'apôtre a déjà dit tous les propos, le propos introductif. Der Apostel hat schon eingeführt und alles gesagt. Il vous a salué, je vous salue. Hat uns begrüßt, ich begrüße euch nochmal. Je suis content d'être là. Ich bin froh, hier heute zu sein. Amen. Amen. Et je vais vous saluer avec la parole de Dieu. Ich werde euch mit dem Wort Gottes heute Abend begrüßen. C'est un honneur de parler avec mon mari. Es ist eine Ehre, mit meinem Mann zu reden. Et lorsque nous avons vu le thème, Als wir dieses Thema gesehen haben, on a commencé à se dire, qu'est-ce qu'il veut dire quoi? Was will er sagen? Was erwartet uns von uns? Wir haben den Herrn gesagt, was erwartet er von uns? Und viele Sachen sind angefangen zu reden. Wir haben angefangen zu reden. On a dit c'est ça. Wir haben gesagt, es ist Quand das. on est arrivé, on était fatigué. Als wir kamen, wir waren sehr müde. On voulait dormir. Wir wollten schlafen. Et puis le temps passait. Und die Zeit ging vorbei. Et j'ai dû lui rappeler, c'est ça les sacrifices. Und ich habe ihn erinnert, das ist die Opfer des Dienstes. C'est aussi ça. Es ist auch die Opfer des Dienstes. Vous allez vous rendre compte Ihr werdet feststellen, que lorsque tu donnes ta vie à Jésus, wenn du ta vie dein ne Leben t'appartient plus. Jesus gibst, dein Leben gehört dir nicht mehr. Je voudrais que vous attachiez les ceintures. Ich möchte, dass ihre Gürtel Parce richtig vergürtet oder Gürtel. Nous allons vous embarquer dans une école de ministère. Wir werden euch in eine Schule der Dienst jetzt führen. En espérant que tout le monde ici aime le Seigneur Wir hoffen, dass jeder hier liebt den Herrn et veut servir le und Seigneur. möchte den Herrn dienen. Alléluia. Amen. Ouvrez avec moi. Ihr könnt mit mir, Je ne sais pas, avant d'aller dans les Écritures, avant de lire mon passage, bevor ich meinen Text lese, tout de suite, je suis une femme. Quand on me donne un passage, je commence à voir comment ça s'applique à moi. ich bin eine Frau, wenn man mir einen Text gibt, ich fange an zu schauen, wie kann dieser Text in mein Leben funktionieren. Le passage qui m'est venu à l'esprit en premier, c'était Marie. Und der Text, was mir als erstes im Geist kam, war Maria. Luc chapitre 2. Lukas Kapitel 2. Et tout le monde rêve d'être Marie. Und jeder träumt, wie ein Maria zu sein. Mais je voudrais que vous regardiez un peu à la vie de Marie. Aber ich möchte, dass ihr ein bisschen das Leben von Maria schaut. Tu es une jeune fille fiancée. Du bist eine junge, verlobte Frau. Un ange t'apparaît. Ein Engel erscheint Et nous tous, nous rêvons de visitation angélique. Wir hoffen, dass Engel uns erscheinen. Nous nous disons, oh, je veux être dans ma chambre et voir Wir sagen, ich möchte in mein Zimmer sein, ein Engel begegnen. Et quand un ange vient, und wenn ein Engel kommt, il t'annonce un message. Gibt dir eine Botschaft. Un message qui te trouble. Eine Botschaft, der dich verwirrt. Un message qui gâte tes projets. Eine Botschaft, was dein Projekt komplett verändert. Tout de suite après avoir reçu le message, nachdem die Botschaft empfing, quelque chose se passe. Etwas ist geschehen. Et ton projet de mariage est menacé d'être dein Hochzeitprojekt ist am Wanken. Und du weißt nicht mehr, was du machen sollst. Und die Bibel sagt, Joseph, ne voulant pas la diffamer, wollte sie nicht einfach entblößen. Se proposa de rompre secrètement wollte avec im Geheimnis der Bund brechen. Mais c'est quelle visitation de Dieu qui ne m'apporte que les problèmes. Aber was für Gottes Heimsuchung, was mir Probleme bringt. Alors Marie est troublée. Und Marie war verwirrt. Oh oui, il y a le recensement. Es gibt die Vollzählung, das Vollzählung. Joseph a changé d'avis. Joseph hat seine Meinung verändert. Parce que Dieu lui est apparu. Weil Gott ihm erschienen ist. Vous allez vous rendre compte. Ihr werdet feststellen, que la solution dass die Lösung, à ces difficultés, die Lösung an diese Schwierigkeiten, toujours auprès du Seigneur. befindet sich immer in der Nähe des Herrn. Toujours que Dieu soit de ton côté. Gott muss immer auf deiner Seite sein. Pour qu'il intervienne en ta faveur. Damit Gott für deinen Gunst etwas bewirkt. Parce que les difficultés, il y en aura beaucoup. Denn es wird immer Schwierigkeiten geben. Les incompréhensions, il y en Menschen aura. werden dich nicht verstehen. Mais si tu es seul, aber wenn du allein bist, tu ne peux pas t'en sortir. Du wirst nicht schaffen. Avec Dieu, mit Gott, il va parler pour wird für dich reden. Amen, amen. Et c'est comme ça que le Seigneur va parler à Joseph. So hat der Herr mit Josef geredet. Il change d'avis. Verändert seine Meinung. Cet enfant que je porte. Was ist dieser Sohn, Kind, was ich trage? L'ange lui a dit que ce que tu portes, la chose que tu portes. Der Engel sagte, das, was du gerade trägst, un saint enfant. Ist ein heiliges Kind. Un enfant saint. Ist ein heiliges Kind. Was du gerade trägst. Mais quelle est cette chose sainte? Aber was sind diese heiligen Dinge, que je porte, was ich trage, et qui ne m'apporte que was mir nur Probleme bringen?
J'ai regardé à la vie de Marie. Ich habe in Leben Maria geschaut. Et je me suis rendu compte qu'elle était faite d'incompréhension. Ich habe festgestellt, die waren einfach gebildet mit vielen Missverständnissen und man hat dich nicht verstanden. Tu as donné naissance à un enfant. Du hast ein Kind geboren. Oh, s'il te plaît, le ciel est content. Und der Himmel ist zufrieden, weil dieser Sohn geboren ist. Aber die Menschen sind nicht zufrieden, weil so ein Sohn. Die Bibel sagt, eine himmlische Armee ist erschienen. Und die sagen, Ehre sei den Herr in allerhöchster und Friede zwischen den Menschen auf der Erde. Les anges chantaient. Die Engel haben gesungen. Mais il y a un homme qui était fâché. Aber es gab einen Mensch, der sauer war. Hérode était fâché. Herodes war sauer. Il a poursuivi l'enfant. Und er ist das Kind verfolgt. C'est quoi cette chose? Und ich stelle mir die Frage, was ist diese Segen, diese Dinge, diese Berufung? C'est quoi ce ministère? Was ist dieser Dienst? Tu vas être amené à fuir. Du wirst berufen, wegzurennen. Et quelquefois, les choses qui t'arrivent, tu ne peux pas les expliquer. Und manchmal passiert Dinge in deinem Leben, du kannst die nicht erklären. Tu ne peux pas expliquer. Du kannst nicht erklären. Et j'ai appris avec Dieu que si je ne peux pas expliquer, je me tais. Ich habe mit Gott gelernt, wenn ich etwas nicht erklären kann, ich bleib still, ich bleib ruhig. Lorsque on va présenter l'enfant au temple, als man das Kind im Tempel brachte, vorzustellen, die Prophetie, was rauskommt, une épée va te transpercer. Diese Prophetie war, ein Schwert wird ihn durchbohren. C'est quoi ces choses? Was sind diese Dinge? C'est quoi cette vie? Was ist diese Art von Leben? J'ai dit oui au Seigneur. Weil ich den Herr ja gesagt habe. J'ai accepté d'être un vase entre les mains du Seigneur. Akzeptiert hat, eine Vase in den Händen Gottes zu sein. Généralement, lorsqu'on se donne à Dieu, oft, wenn man sich an Gott gibt, on ne pense qu'à Jérémie. Man denkt an Jeremia. La prophétie qui a été donnée au travers de Jérémie. Die Prophetie, was durch Jeremia gegeben wurde. Je connais les projets que j'ai. Ich kenne die Pläne, die ich für euch vorhabe. Et on sait que Dieu ne nous veut pas de mal. Und wir wissen, dass Gott uns nicht böse wünscht. Mais Seigneur, c'est quoi le projet? Aber was ist dieser Plan? Ici, c'est quoi le projet? Hier, was ist dieser Plan, Herr? Les voies de Dieu. Die Wege Gottes. Lorsque tu acceptes de marcher ab avec dem Moment, wo du akzeptierst, mit Gott zu wandern, tu dois te préparer. Du sollst dich vorbereiten. Parce que toi-même tu es un sacrifice. Denn du bist selbst ein Opfer. Amen. Toi-même tu es un sacrifice. Du selbst bist ein Opfer. Tu donnes ta vie. Du gibst dein Leben Jesus. Tu acceptes d'abord. Du akzeptierst. Lorsque tu t'es donné à Dieu, der Tag, wo du dich an Gott gegeben hast, il fait de ta vie selon son plaisir. Er macht aus dein Leben, wie es ihm gefällt. Amen. C'est lui qui dirige, ce n'est pas toi ist qui dirige. Der dirigiert oder den Weg zeigt. Nicht du sollst dein Leben mehr führen. C'est lui qui conduit. Er ist der führt. L'Éternel est mon berger. Der Herr ist mein Hirte. Il me conduit. Er führt mich. Ce n'est pas lui qui me suit. Nicht er folgt mir nach. Il me conduit. Er führt mich. Je vous fais là une peinture. Ich mal euch ein Bild, allgemeines Bild. Qui peut même vous effrayer? Was euch mal erschrecken könnte. Cette femme a suivi son fils. Diese Frau ist ihrem Sohn gefolgt. Cette femme a marché avec Jésus. Diese Frau ist mit Jesus gelaufen. Elle a marché avec son enfant jusqu'au bout. Die ist mit ihrem Sohn gewandert bis am Ende. Elle était avec son enfant lorsqu'il enseignait. Die war mit ihrem Sohn, als er lehrte. On est même venu lui dire, ta mère et tes frères sont dehors. Man hat ihr gesagt, deine Mutter und deine Brüder sind draußen. Il a donné une nouvelle définition de qui est sa mère und er hatte et qui sont ses eine frères. neue Erklärung, was bedeutet meine Mutter und meine Brüder. En tant qu'une Africaine, si c'était moi, j'allais pleurer. Afrikanerin hätte ich geweint, dass mein Sohn so antwortet. Mon fils m'a régné. Ich hätte gesagt, mein Sohn hat mich verworfen. Régné devant tout le monde. Er hat mich vor allen Leuten verworfen. Mais aber elle est restée avec lui. Sie ist mit ihm geblieben. Jusqu'à la croix. Bis am Kreuz ist sie mit ihm geblieben. Jusqu'à la croix. Bis am Kreuz ist sie mit ihm. Était mourant, als er am Sterben war, er sagte Johannes, il a parlé à Marie, femme, voici ton sagt fils. Maria, Mutter, hier ist ein Sohn. Johannes, das ist deine Mutter. Regardez le cheminement de Jésus. Schau mal der Laufbahn Jesus Christus. J'ai dit, s'il y a une femme que je respecte ich sagte, dans la Bible, wenn es eine Frau gibt, dass ich in der Bibel respektiere, c'est Marie. Ist Maria. Elle n'a pas tourné le dos. Die hat den Rücken nicht gewendet. Même dans
dans la douleur. Sogar im Schmerzen. Oh oui, elle a demandé à Jésus le miracle, il a changé l'eau en vin. Sie hat Jesus ein Wunder gebetet, hat das Wasser in Wein Je suis sûr qu'à ce moment-là, elle a changé de démarche. Un peu comme pour me dire, vous voyez mon Ich bin sicher, in dieser Zeit war sie stolz auf ihren Sohn und hat gesagt, ihr seht ihr meinen Sohn. Il y a des moments de joie. Es gab Momente der Freude. Il y a des moments de sacrifice. Es gab Momente der Opfer. Il y a des moments où tu dois accepter de disparaître. Es gibt Momente, wo du akzeptieren sollst, zu verschwinden. Accepter de t'effacer. Akzeptieren sollst, dich zu ziehen. Und tun wie Johannes der Täufer. Il faut qu'il grandisse. Er sagte, er muss wachsen. Et que je diminue. Und ich muss wenig klein werden. Amen. Ça, c'est la première chose qui me Es ist das erste Ding, was mir in Gedanken kam. Allons dans 1 Corinthiens chapitre 4. Wir gehen 1. Korinther Kapitel 4. Lisons cette portion des Écritures. Wir lesen diesen Teil des Schriften. Ce disciple, il m'intéresse à plusieurs choses. Dieser Jünger interessiert mich sehr viel. Une vie de sacrifice. Ein Leben des Opfers. Une vie de sacrifice. Ein Leben des Opfers. Le service de Dieu. In der Dienst Une Gottes. vie de sacrifice. Ein Leben des Opfers. Il y a une fausse, ce n'est pas une impression, mais une fausse Es gibt eine falsche définition, une fausse présentation falsche Vorstellung du service de Dieu des Dienstes Gottes, qui est faite aujourd'hui. was heutzutage uns gegeben wird. On nous montre Man zeigt des uns serviteurs Diener qui Gottes, se comportent comme des maîtres, Diener Gottes, die benehmen sich wie Meister. Serviteurs. Diener Gottes, qui s'assiedent pour qu'on les serve, die sitzen, damit man die dient. serviteurs. Diener Gottes, des appelés die berufen wurden, qui ne regardent que leurs die avantages. schauen nur ihre eigenen Ils Vorteile ne regardent pas leur devoir. und die schauen nicht ihre Aufgabe. Le ministère, Der Dienst, c'est le service. der Dienst ist zu dienen. Lorsque tu es un ministre, Wenn man ein Diener Gottes tu ist, acceptes de servir. du akzeptierst zu Et s'il y dienen. a une chose que tu dois mettre sur la Wenn es table, eine Dinge, was du auf den Tisch legen c'est sollst, d'abord ton droit. ist deine Rechte auf den Tisch erstmal zu legen. C'est ton droit. Deine Rechte. Et je sais que dans votre pays, vous êtes un pays de droit. Ich weiß, dass ihr ein Land des Rechts Vous seid. êtes tellement conscient de vos Ihr droits, seid so bewusst über eure Rechte, au point où personne n'aime plus servir so personne. dass niemand will der andere Ah dienen. oui, vous êtes conscient de vos droits. Ihr habt diese Vous les Bewusstsein réclamez toujours. über eure Rechte und Mais ihr verlangt nach lorsqu'on eure est Rechte. enfant de Dieu Aber wenn man ein Kind Gottes ist et lorsqu'on est appelé, und wenn man berufen nous ist, devons avoir une nouvelle définition. wir sollen eine andere Ou alors Bedeutung der une Rechte vraie haben. définition Oder eine wahre Bedeutung der Rechte. de ce que c'est que le ministère. Was der wahre Bedeutung, was der Dienst bedeutet. C'est le service. Es ist ein Dienst. Man dient. C'est Amen. le sacrifice. Es ist der Opfer. Et cet homme que nous allons lire Und dieser Mann, den wir lesen werden, a connu le sacrifice. hat der Opfer erlebt. Je vais lire, mais j'ai envie de vous dire quelque chose. Aber bevor ich lese, möchte ich euch was sagen. Nous allons lire là un homme, Wir werden über einen Mann lesen, un érudit, ein diplômé, Wissenschaftler des quelqu'un Wortes. qui était hautement placé, Jemand, der sehr hoch erhoben un war. homme de référence dans Eine Referenz in der Gesellschaft, que Dieu a pris das Gott genommen hat et l'a envoyé. und Gott hat ihn gesendet. Lorsqu'il rencontre Jésus Als Jesus sur le begegnete, chemin de Damas, auf dem Weg Damaskus, il va, le Seigneur lui dit, va der Herr sagt ihm, geh à cet endroit, in diesen Ort. va trouver un disciple. Du wirst ein Jünger begegnen Et il va te dire und wird dir sagen, ce que tu vas souffrir. was du leiden wirst für mich. Et lorsqu'il est allé, Als dort ging, il a reçu ses lettres de créance. bekam seine Briefe, die Gemeinde zu verfolgen. Et sa vie a changé. Und sein Leben, bekam seine Dienstschriften durch Son mandat. sein Mandat, ja, Amen, seine Aufgabe. Ainsi, Und à so, partir du verset 1, je vais lire. 1. Korinther 4, Peut-être ce sera un peu long. das ist, wir werden ein bisschen anlegen. Ainsi, qu'on nous regarde comme des serviteurs de Christ So soll man uns betrachten als Diener des et Christus des dispensateurs des mystères. und Haushalter der Geheimnisse Gottes.
Du reste, ce qu'on demande des dispensateurs, im Übrigen wird von einem Haushalter nur verlangt, c'est que chacun soit trouvé fidèle. dass Treue erfunden wird. Pour moi, Mir aber il m'importe fort peu d'être jugé ist es par das vous. Geringste, dass ich von euch oder von einem Menschen Gerichtstag beurteilt werden. Ou par un tribunal humain. Beurteilt werden. Je ne me juge pas non plus Auch moi-même, beurteile ich mich nicht selbst. car je ne me sens coupable de rien. Denn ich bin mir nichts bewusst, aber damit Mais ce n'est pas pour cela que je suis bin justifié. ich nicht gerechtfertigt, Celui qui me juge, sondern der Herr ist c'est le es, Seigneur. der mich beurteilt. C'est pourquoi Darum ne jugez de rien richte avant nichts le vor temps, der Zeit, jusqu'à ce que vienne le bis Seigneur, der Herr kommt, qui mettra en lumière ce qui est caché dans der auch les das im ténèbres Finstern verborgen et ans qui Licht bringt manifestera les desseins des und die cœurs. Absichten der Herzen offenbart Alors machen chacun wird. recevra de Dieu la louange Und qui dann lui sera wird due. jedem das Lob von Gott zuteil werden. C'est à cause de vous, frères, que j'ai fait de ces choses une application à ma personne. Das aber, meine Brüder, habe ich auf mich und Apollos bezogen, Oui, et à celle euretwillen, d'Apollos, afin que vous appreniez en nos personnes à ne pas aller au-delà de ce qui damit est ihr an écrit. uns lernt, in euer Denken nicht über das hinausgehen, was geschrieben steht. Et que nul de vous ne conçoive de l'orgueil en faveur de l'un contre l'autre. Damit ihr euch nicht für den einen auf Kosten der anderen aufbläht. Car qui est-ce qui te distingue? Denn wer gibt dir den Vorzug? Qu'as-tu que tu n'es reçu? Und was besitzt du, das du nicht empfangen Si hast? tu l'as reçu, pourquoi te glorifies-tu? Wenn du es aber empfangen hast, was rühmst du dich, Comme si tu ne l'avais pas reçu. als ob du es nicht empfangen hättest? Je veux lire à partir du verset 10. Allons au verset 10. Wir gehen Non, verset 9. Vers 9 weiter. Car Dieu, ce me semble, a fait de nous apôtres les derniers des hommes. Es scheint mir nämlich, dass Gott uns Apostel als die Letzten hingestellt hat, Des condamnés à mort en quelque gleichsam sorte, zum Tod bestimmt. puisque nous avons été un spectacle au monde, Denn wir sind der Welt ein Schauspiel geworden, aux anges et aux hommes. sowohl Engel als auch Menschen. Nous sommes fous à cause de Christ. Wir sind Narren des Christus willen, Mais vous êtes sages en Christ. ihr aber seid klug in Nous Christus. sommes faibles, Wir schwach, mais vous êtes forts. ihr aber stark. Vous êtes honorés Ihr in et Ehren, nous sommes méprisés. wir aber verachtet. Jusqu'à cette heure, nous souffrons Bis la zu faim, dieser Stunde leiden wir La Hunger soif. und Durst la nudité. und Blöße, Nous sommes werden maltraités, geschlagen errants ça et là. und haben keine Bleibe Nous nous fatiguons à travailler de nos und propres arbeiten mains, mühsam mit unseren eigenen Händen. injuriés, Wenn wir geschmäht Nous bénissons. werden, segnen wir. Wenn wir persécutés, Verfolgung nous erleiden, supportons. halten wir stand. calomniés. Wenn wir Nous gelästert parlons werden, avec bonté. spenden wir Nous Trost. sommes devenus comme les balayures du Zum monde, Kehricht der Welt sind wir le geworden. rebut de tous. Zum Abschauen alle bis jetzt. Jusqu'à maintenant. Bis jetzt. Ce n'est pas pour vous faire honte que j'écris Nicht ceci, zu eurer Beschämung schreibe ich das, mais je vous avertis sondern comme ich ermahne euch als meine geliebten mes Kinder. enfants bien-aimés. Als meine geliebten Et Kinder. lorsque vous allez continuer de lui, il dit, Wenn- soyez mes imitateurs. Denn wenn ihr weiterlest, ihr werdet sehen, er sagt, seid meine Nachahmer. Alors vous vous rendez compte Und so stellen wir que fest, lorsque tu viens à wenn Christ, du zu Christus kommst, ce qui devient important, was wichtig wird in c'est dir, ce que lui veut. es ist, was Gott Alors will. ce qui nous arrive le plus souvent, Was geschieht manchmal in unserem c'est que nous Leben? mettons d'abord nous-mêmes sur l'autel. Es ist, dass wir legen erstmal unser Leben im Vordergrund. Nous nous sacrifions. Wir opfern uns Selon Romains 12, gemäß Römer nous 12. devenons un sacrifice Wir vivant. werden ein lebendiges Opfer. Amen. Un sacrifice vivant. Ein lebendiges En Opfer. d'autres termes, In anderen Worten, vous êtes conscient de ce que vous faites. es ist euch bewusst, was ihr tut. On ne vous vole rien. Man klaut euch nicht. Vous êtes conscient. Ihr seid bewusst, C'est was ihr pour le tut. plaisir de Dieu. Es ist für das C'est Wohlgefallen pour Gottes. que Dieu soit content. Es ist, damit Gott Alors la zufrieden première wird. chose que je donne, Die erste Dinge, was ich gebe, c'est ma vie. ist mein Leben. Et c'est ce que Jésus a fait. Und es ist, was Jesus getan Il hat. nous a donné sa vie. Er hat uns sein Leben gegeben. Et parce qu'il nous a donné Und sa weil vie, er uns sein Leben nous gegeben hat, savons qu'il n'y a rien qui ne puisse nous donner. wir wissen, es gibt nichts anderes, was er uns nicht geben könnte. Alors si tu as donné ta vie à Jésus, Wenn du Jesus dein Leben il n'y gegeben a hast, rien que tu ne puisses lui donner. es gibt nichts, was du ihm Tu nie mehr es un geben sacrifice könntest. vivant. Du bist ein lebendiges Personne Opfer. ne te force. Niemand zwingt dich oder soll dich zwingen.
Tu sais très bien ce qui se passe. Es ist dir bewusst, was geschieht. Du weißt es. Donc la première chose que tu déposes, c'est ton droit. Das erste Ding, was du auf den Tisch legst, ist dein Recht. Seigneur, tu as le droit. Herr, du hast Recht in alles. Tu as le droit sur ma vie. Du hast Recht in mein Leben. Tu as le droit sur mes Du hast Recht über meine Projekte. L'homme de Dieu me disait tout à l'heure, je suis sûr qu'il va parler de ça. Sagte mir heute, ich bin sicher, er wird Nous sommes la catégorie de personnes qui ne choisissent pas ce qu'elles veulent. Wir sind diese Art von Menschen, die nicht auswählen, was sie wollen. Là où vous nous voyez, nous sommes une bande de personnes avec beaucoup de projets. Wo ihr uns jetzt seht, wir sind Menschen, die viele Projekte haben. Nous avions des rêves. Wir hatten Träume. J'avais des rêves. Ich hatte Träume. Et le Seigneur a dit, pose tes rêves. Und der Herr sagte mir, leg dein Herz, deine Träume da. Pose tes rêves là. Leg deine Träume. Viens, suis-moi. Komm und folge mir nach. Viens faire ce que moi je veux. Komm und tu, was ich will. Tu vas apprendre à trouver du plaisir. Du wirst lernen, Wohlgefallen zu haben, ce que Dieu lui veut. in was Gott will. Oh, vous voulez que je vous parle des rêves? Soll ich mit euch über Träume reden? Ich hatte so schöne Träume. De grands rêves. Große Träume. Même lorsque mes parents voyaient, me regardaient. Als meine Eltern mich schauten, ils voyaient cette grande femme-là. Meine Eltern sahen eine große Frau. Je vais certainement être journaliste. Ich habe mir gedacht, ich werde eine Journalistin werden. Je disais que j'avais une belle voix. Ich dachte, ich hatte eine schöne Stimme. Beaucoup de personnes me disaient, oh, tu as une belle voix. Viele Leute sagten mir, du hast eine schöne Stimme. Alors je me suis dit, je vais être journaliste. Ich sagte, ich werde eine Journalistin werden. Bien parler. Ich werde gut reden. Je vais voyager. Ich werde reisen. Je vais aller partout. Ich werde überall gehen. Als Journalist überall. Et j'ai tout fait pour rattraper ce rêve. Ich habe alles getan, um meine Träume zu erfüllen. Oh mon Dieu. Aber mein Gott. Et puis j'avais un autre, parce que je me disais, si ici je ne suis pas journaliste, je vais certainement être magistrat. Ich dachte, wenn ich kein Journalist bin, ich werde Gerichtsoberzieher sein. Oder Magistrat. Ich werde Rechtsanwalt oder Gerichtsoberzieher sein. Je vais juger. Ich sagte mir, ich werde Gericht bringen in Nationen. Ich werde diese Stab auf den Tisch schlagen. Ich habe geträumt. Ich dachte, ich werde Autorität über Menschen haben. Ich werde eine große Frau werden. Es wird gut sein, wenn ich diese Kleid anziehe von Gerichtsoberzieher. Leute werden kommen und mich sehen. Und ich werde Gerechtigkeit bringen. Ich hatte so viele Träume. Et plus je grandissais, und je mehr ich gewachsen plus je bin, me rapprochais de Dieu, je nah ich an Gott kam, je me rendais compte que je m'éloignais de mes und so stellte ich fest, ich entferne mich von meinen Träumen. J'ai tout fait pour les rattraper. Ich habe alles getan, um meine Träume zu folgen. Mais il fallait que je m'asseye Aber ich musste sitzen. Avec le Seigneur, ich musste mit dem Herrn sitzen. Et qu'on parle. Und dass wir zusammen reden. Ce n'est pas souvent facile. Es ist nicht einfach, de mettre ses rêves à l'autel. Dass man seine Träume auf den Altar legt. Pour suivre le Seigneur. Um den Herrn nachzufolgen. Il faut le faire. Aber man muss das tun. Amen. Les rêves, die Träume, une vie de sacrifice. Ein Leben der Opfer. Je suis sûr qu'on aura le temps. Ich bin sicher, dass wir viel Zeit haben, dass wir über diese Dinge reden. Mais aujourd'hui, je voulais vous saluer. Aber heute wollte ich euch begrüßen, en vous disant, um euch zu sagen, bienvenue dans le laboratoire willkommen in der Laboratorium Gottes. Certainement. Sicherlich. Il pense du bien. Denkt gut Mais über une dir. chose que Dieu fait, aber eine Dinge, was Gott tut, c'est qu'il vous secoue d'abord. Wird dich schütteln. Il vous chamboule d'abord. Wird dich erschüttern. Et puis vous avez des vertiges. Und ihr habt et vous vous demandez, mais Seigneur, où est-ce que je vais? Sagt, Herr, wo gehe ich hin? Et il dit non, reste tranquille. Sagt, bleib ruhig. Ich habe alles in Kontrolle. Dieu est au contrôle. Gott hat alles in Kontrolle mit deinem Leben. Si vous êtes venus, vous avez beaucoup de questions. Wenn ihr gekommen seid und viele Fragen habt, ne vous en faites pas. Kein vous allez certainement avoir le temps de parler avec Dieu. Ihr werdet Zeit haben, mit Gott zu reden. Et il vous dira. Wird euch sagen. Peut-être vous êtes en train d'aller dans cette direction. Vielleicht geht ihr auf diese Richtung. Il vous dira non. Sagt nein, stopp da. Peut-être vous êtes fiers. Vielleicht seid ihr stolz de ce que Dieu a fait de von was Gott in eurem Leben getan hat. Il vous dira. Wird euch sagen. Tout ce que vous avez acquis. Alles was ihr empfangen habt, gehört mir. C'est pour mes intérêts. Alles was ihr geschaffen ist für mein Interesse. Julien, est-ce que tu peux aller parler pour moi? Wird dir sagen, Christian, willst du für mich gehen und reden? Timothée, j'ai besoin de toi. Timotheus, ich brauche dich. Est-ce que tu peux me donner tes compétences? Kannst du mir deine Kompetenzen geben? Le Seigneur va certainement te parler. Der Herr wird mit dir reden. Halleluja. Amen. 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 C'était ma salutation. Es war meine Begrüßung für heute. Et je suis sûr. Und ich bin mir sicher.
que ces quelques jours que nous aurons ensemble, le Seigneur va mettre beaucoup d'entre vous sur la bonne voie. Il va vous apprendre ce que c'est que le sacrifice. Il va vous apprendre ce que c'est que le service. Et je peux vous dire que c'est une très bonne école. Que Dieu vous bénisse. Amen. Amen. Recevez avec moi l'apôtre. Un homme qui m'a appris le sacrifice. Ein Mann, der mir beigebracht, was der Opfer bedeutet. Amen. Thank you. Alléluia. Amen. Voilà, encore une fois, bonsoir. Noch einmal guten Abend. Que Dieu vous bénisse. Gott segne euch. Je suis sûr que celui qui a donné le thème de ce programme était un fou. Ich bin sicher, derjenige, der dieses Thema gegeben hat, ist ein Verrückter. Parce que ça, c'est pas un thème normal de conférences. Es ist kein normales Thema für Konferenz. Les gens cherchent les conférences où on parle de la bénédiction. Viele suchen Konferenzen, wo man über Segen reden. Comment ils vont prospérer. Wie die erfolgreich sein werden. Et un fou organise une Konferenz. Und ein Verrückt organisiert eine Konferenz. Et il donne pour thème les souffrances so ein Thema, die Schmerzen des Dienstes. Mango, qui veut souffrir? Wer möchte leiden? Nous sommes dans une génération où personne ne veut souffrir. Wir sind in einer Generation, wo niemand leiden möchte. Alléluia. Amen. Mais je bénis Dieu pour le fou qui a organisé ce genre. Ich segne den Herrn für den Verrückten, der dieses Seminar organisiert hat. Je ne sais pas qui est ce homme. Ich weiß nicht, wer dieser Mensch das Thema gegeben hat. Est-ce qu'on peut acclamer Dieu pour l'homme qui a organisé? Können wir einen Applaus geben für den Mann, der Verrückte, der dieses Thema gegeben hat. Alléluia. Amen. Mais écoutez, nous allons parler du ministère. Wir werden über den Dienst reden. Parce que je crois que nous sommes dans une école de ministère. Denn wir sind in einer Schule der Dienst hier. Mais en ligne de fond, aber in der Tiefe, nous allons parler d'une vie chrétienne normale. Wir werden über ein normales christliches Leben reden. Parce que en réalité les sacrifices, denn in Realität in Wahrheit die Opfer sont partie intégrante d'une vie chrétienne. Die Opfer gehört zu einem normalen christlichen Leben. Tout chrétien normalement constitué, jeder Christ, der normal gebildet ist, doit être un homme qui a mis sa vie sur l'autel. Soll ein Mensch sein, der sein Leben auf den Altar gelegt hat. Regarde, si pendant que tu m'écoutes, während du nach mir zuhörst, tu n'as pas besoin d'être apôtre ou pasteur. Du brauchst nicht Apostel, Pastor zu sein. Si ta vie n'est pas encore sur l'autel, wenn dein Leben noch nicht auf dem Altar ist, je parle de l'autel du sacrifice. Ich rede über den Altar des Opfers. Tu n'as pas encore commencé le voyage. Du hast noch nicht die Reise mit Gott angefangen. Tu es seulement membre d'église. Du bist nur ein Gemeindemitglied. Amen. Amen. Les souffrances du ministère. Die Schmerzen der Dienst, die Opfer der Dienst. Je n'ai pas parlé avec le prophète Mangok ou avec un membre de l'église. Ich habe nicht mit dem Prophet geredet oder mit einem Mitglied der Gemeinde geredet. Pour savoir ce qu'ils avaient en tête quand zu wissen, was die im Kopf hatten. Ils donnaient ce thème. Als die dieses Thema gaben. Mais je suppose que en pensant à ce thème, ich denke, als über dieses Thema gedacht hatte, il voulait qu'on parle à la jeune génération de serviteurs de Dieu. Wollte, dass man über die junge Generation der Diener Gottes redet. Sur les choses qu'il y a devant nous. Über Dinge, die vor uns stehen. Quand on répond à l'appel du Seigneur. Wenn man antwortet an der Ruf Gottes. Donc, avant d'arriver à l'appel au ministère. Bevor man an dem Ruf der Dienst ankommt. Je voudrais qu'on commence vraiment par la classe élémentaire. Ich möchte, dass wir an der Basis starten. La vie chrétienne normale. Das normale christliche Leben. Amen. Amen. Il y a un ministère chrétien qui s'appelle Jeunesse en Mission. Es gibt einen christlichen Dienst, man nennt das Jungen im Dienst. Vous connaissez Jeunesse? Qui connaît Jeunesse? Kennt ihr diese Bewegung, Jungen im Dienst? Die reisen überall weltweit. Vous n'avez pas encore. Ah? Jungen in Mission. Ja. Youth with a Mission. Ja. Ce ministère, c'est un des ministères par lesquels j'ai commencé ma marche. Es ist ein Dienst, wo ich meine Laufbahn mit Gott gestartet habe. J'ai été formé dès ma conversion
à Jeunesse à Mission. Ich wurde dort ausgebildet, als ich mich bekehrt hatte. Et je bénis Dieu d'avoir connu Jeunesse à Mission. Ich segne den Namen des Herrn, dass ich jung in Mission kennengelernt habe. Au moment où je les ai connus. In der Zeit, wo ich dich gekannt habe. À Jeunesse à Mission. Dort bei der Jungen Mission. Tous ceux qui travaillent avec Jeunesse à Mission. Alle, die mit dieser Bewegung arbeiten. Commencent le service par l'école des disciples. Fängt der Dienst mit der Jüngerschaftskurs. C'est une école qui dure en fonction des formats 3 mois, 6 mois. Es ist eine Schule, die 3 Monate, 6 Monate dauert. Mais pendant les 3 mois ou les 6 mois de l'école de disciples. Aber während dieser 3 oder 6 Monate Jüngerschaftsschule, le Seigneur a le temps de vous malaxer. Der Herr hat die Zeit, euch zu vermischen, de vous casser, de vous euch zu brechen, ja. Et souvent, beaucoup de gens, quand ils ont fait l'école du ministère et des disciples, und viele, wenn nach der Jüngerschaftsschule, ils trouvent que c'est trop dur. Die sagen, es ist zu schwer. Et ils abandonnent. Und die geben auf. Je voudrais vous inviter à lire un texte de la Bible avec moi. Ich möchte, dass wir einen biblischen Text zusammen lesen. Tiré de l'Évangile selon Luc. In Lukas Evangelium. Chapitre 13. Luc Lukas 13. Kapitel 13. Et je lis pour nous à partir du verset 23. Von Vers 23. Non, verset 22. Vers 22. Jésus traversait les villes et les villages, enseignant et faisant route vers Jérusalem. Und zog durch Städte und Dörfer und lehrte und setzte seine Reise nach Jerusalem fort. Quelqu'un lui dit, Seigneur, sprach aber einer zu ihm, Herr, n'y a-t-il que peu de gens qui soient sauvés? Sind es wenige, die errettet werden? Il leur répondit, aber sprach zu ihnen, efforcez-vous d'entrer par la porte étroite, car je vous le dis. Ringt danach durch das enge Pforte hinzugehen, denn viele, sage ich euch, beaucoup chercheront à entrer et ne le pourront pas. Werden hineinzugehen suchen und es nicht können. Quand le maître de la maison se sera levé et aura fermé la porte et que vous étant dehors, vous commencerez à frapper à la porte. Wenn einmal der Hausherr aufgestanden ist und die Tür verschlossen hat, dann werdet ihr anfangen draußen zu stehen und an die Tür zu klopfen und zu sagen, disant Seigneur, Seigneur, ouvre-nous, il vous répondra. Herr, tut uns auf. Dann wird er antworten und zu euch sagen, ich weiß nicht, woher ihr seid. Alléluia. Amen. Jésus est en route pour Jérusalem. Jesus ist auf dem Weg nach Jerusalem. Il est en train d'aller pour mourir. Geht dort, zu sterben. Et une foule nombreuse le suit. Und eine große Menge von Leuten folgt ihm nach. C'est ce que tous les pasteurs veulent. Es ist, dass viele Pastoren wollen. Même moi. Auch ich. Quand je viens prêcher dans une ville, als ich in eine Stadt komme, zu predigen, il faut qu'il y ait la foule. Es muss viele Leute geben. Il faut qu'il y ait beaucoup de gens. Es muss viele Leute, die eingeladen werden, die kommen. Mais Jésus, aber Jesus, pendant que les gens le suivent, als Leute ihm folgten, il se retourne, wendet sich, il voit une multitude, sieht eine große Menge von Leuten, et il leur dit, und sagt ihnen, si quelqu'un veut me suivre, wenn jemand mir nachfolgen möchte, ils sont déjà en train de le suivre. Leute sind schon am Folgen, die folgen schon nach. Mais il dit, si quelqu'un veut me suivre, aber sagt, wenn jemand mir nachfolgen möchte, qu'il renonce à lui-même, soll auf sich verleugnen, qu'il se charge de sa croix, soll seine Kreuz auf sich nehmen, et qu'il vienne après moi. Und muss mir nachfolgen. Car celui qui voudra sauver sa vie la perdra. Derjenige, der sein Leben erretten möchte, wird es verlieren. Mais celui qui la perdra à cause de moi, aber der sein Leben verliert wegen der frohe Botschaft, wird es wiederfinden. Regarde, Jésus parle comme ça à la foule. Jesus redet so an die Volksmenge. Pour faire un tri. Einfach auszusortieren. Regardez, le jour où vous allez rencontrer Jésus le vrai. Der Tag, wo ihr der wahre Christus begegnet. Vous allez vous rendre compte que Jésus est extrêmement sélectif quant à la qualité des gens qui peuvent marcher avec lui. Jesus so auswählerisch von der Art von Leuten, die mit ihm gehen sollen. Si tu lis attentivement ta Bible, wenn du deine Bibel richtig liest, les conditions pour suivre Jésus sont clairement écrites dans la Bible. Die Bedingungen, Jesu nachzufolgen, sind klar geschrieben. Et ces conditions-là ne sont pas à la portée du commun des mortels. Und diese Bedingung gehört nicht jeder. Regarde, schau mal. Jésus
Jesus ne se contente pas d'avoir une église pleine. Jesus freut sich nicht nur, eine volle Gemeinde zu haben. Oh, j'ai envie d'utiliser un mauvais mot, ça ne l'intéresse pas. Ich möchte ein schlimmer Wortschrieb. Es interessiert ihn nicht, eine große Gemeinde zu haben. Si tu n'es pas intentionnel, wenn du deine Motiv nicht gut sind, dans le projet de sauver ton âme, in deinem Projekt deine Seele zu erretten, tu n'intéresses pas Jésus. Du interessiert Jesus nicht. Jésus n'a que faire des statistiques. Jesus hat nichts zu suchen bei Statistiken. Notre église a maintenant 12 000 membres. Unsere Gemeinde hat 12.000 Mitglieder. Nous sommes la plus grande église en Wir sind Allemagne die du größte Nord, Gemeinde in Deutschland, in Norddeutschland, Süddeutschland. Les statistiques n'intéressent pas Diese Jésus. Zahlen interessiert Jesus Christus nicht. Regarde, si tu ne veux pas payer le prix. Wenn du nicht bereit bist, den Preis zu bezahlen. Oh, écoute-moi, il y a un prix à payer. Es gibt einen Preis zu zahlen. Je ne suis même pas encore dans le ministère, je suis seulement être normalement chrétien. Ich habe noch nicht mit dem Dienst angefangen, ich rede über ein normaler Christ zu sein. Normalement chrétien. Ein normaler Christ zu sein. Si tu veux être normalement chrétien, wenn du ein normaler Christ sein möchtest, tu ne peux pas faire de ta vie ce que tu veux. Du kannst nicht mehr mit deinem Leben machen, was du willst. Amen. Oh, je peux le redire. Ich kann noch wiederholen. Si tu veux être un chrétien normalement constitué, wenn du ein normal ausgebildeter Christ werden möchtest, la première chose que tu dois savoir, c'est que tu n'as pas de vie. Die erste Dinge, was du wissen sollst, ist, du hast kein Leben mehr. Cette unité, cette UV, je ne sais pas comment vous appelez ça en allemand. UV, tu vois les UV. Diese Klausur, ja. Cette UV, tout le monde doit la valider. Diese Prüfung, jeder muss das bestehen. Si tu ne la valides pas, wenn du diese Prüfung nicht bestehst, ton nom n'est pas dans le livre de vie. Dein Name steht nicht in der Buch des Lebens. C'est quand même si tu deviens pasteur, auch wenn du Pastor, Apostel bist, egal was du bist, ta vie et ton ministère n'intéressent pas dein Jésus. Leben und dein Dienst interessiert Jesus nicht. Et cette UV s'appelle Death 101. Diese Prüfung bedeutet Tod. I told you. 101. 101, yes. Death 101, c'est le module que tout le monde es ist der Prüfung qui bei der Universität Gottes, doit valider. Der jeder, der das ewige Leben haben möchte, soll das bestehen. Maintenant, regarde. Schau mal. La nouvelle. La bonne ou la mauvaise nouvelle. Das frohe oder schlechte Botschaft. C'est que Dieu cherche à te tuer. Ist, dass Gott sucht danach, dich zu töten. Et le diable aussi cherche à te tuer. Und der Teufel sucht danach, dich zu töten. Dans tous les cas, tu vas mourir. Ob du willst oder nicht, so wie sterben. Il faut seulement que tu choisisses le genre de mort que tu veux. Du musst nur wählen, was für Art von Tod du dich dir wünschst. Halleluja. Tu comprends? Verstehst du? Si tu viens chez Dieu, wenn du zu Gott kommst, il va te tuer. Er wird dich töten. Parce qu'il ne veut pas que tu restes comme tu es. Denn er möchte nicht, dass du bleibst, wie du bist. Il va tuer le vieil homme. Er wird den alten Mann töten. Il va le mettre à mort par tous les moyens. Er wird alle Mittel benutzen, den alten Mensch zu töten. Si le vieil homme ne meurt pas, solange der alte Mensch nicht stirbt, tu ne peux pas marcher avec Dieu. Du kannst nicht mit Gott wandeln. Si tu trouves que c'est trop dur, wenn du denkst, es ist zu schwer, tu rentres dans le monde. Du sollst zurück in die Welt gehen. Le diable t'attend là-bas pour te tuer. Der Teufel wartet auf dich in der Welt, dich zu töten. Donc, dans tous les cas, il faut que tu meurs. Auf jeden Fall, du musst sterben. Mourir est inévitable. Und du kannst nicht vermeiden. Du willst sterben. Et c'est chacun de nous qui choisit son genre de mort. Und es ist uns gegeben, jeder zu wählen, was für Art von Tod er sterben möchte. Amen. Amen. Et pendant que nous sommes ici, und während wir heute hier sind, supposer que nous qui sommes ici et ceux qui nous écoutent en ligne, vous avez choisi comme moi ce genre de mort. Ich glaube, ich hoffe, dass jeder von euch hat wie ich diese Art von Tod gewählt. En tout cas, il vaut mieux pour toi de mourir dans les mains du Seigneur. Besser für dich zu sterben in die Hände Gottes. Tu sais pourquoi? Weißt du warum? Parce que lui, quand il te tue, il te ressuscite. Wenn er dich tötet, er weckt dich wieder auf. Et il te ressuscite un homme nouveau. Und er macht aus dir ein neuer Mensch. Qui marche en nouveauté de der vie. In neues Leben wandert. Il te donne une vie nouvelle. Er gibt dir ein neues Leben. Et tu te rends compte que le mauvais garçon que tu étais und du hier, stellst fest, der schlechte Mann, wenn du früher warst, il va changer ton cœur. Er wird dein Herz verändern. Il va changer ton caractère. Er wird dein Charakter verwandeln. Regarde, certaines personnes me voient, ils savent que je suis très souriant. Viele schauen mich, die denken, sie sehen, ich lache viel. Je suis un gentilhomme. Ich bin sehr, sehr netter Mensch. Et je le suis, c'est pas faux. Ich bin das, es ist nicht falsch. Hein? Ja? Je suis toujours souriant. Je dors avec mon Ich lächle immer, ich schlafe auch im Schlaf, in Lachen. Mais je n'étais pas comme ça avant Christ. Aber ich war nicht so, bevor Christus mich genommen hat. Oh, ça a coûté quelque chose pour arriver à là où je suis. Es hat viel
gekostet, zu kommen, wo ich gerade mich befinde. Ça a coûté la mort. Es hat den Tod gekostet. Ça a coûté la mort. Es hat den Tod gekostet. Ou quand le Seigneur te passe par le creuset. Wenn Gott dich durch das Feuer bringt. Papa, c'est pas gai du tout. Es macht keinen Spaß. Amen. Amen. Mais si quelqu'un ne renonce pas à lui-même, aber wenn jemand auf sich selbst nicht verleugnet, ne porte pas sa croix, trägt nicht seine Kreuz, et s'il ne suit pas Jésus, und wenn nicht Jesu nachfolgt, c'est le sacrifice. Es ist der Opfer. C'est ta vie que tu mets sur l'autel. Es ist dein Leben, was du auf den Altar legst. Amen. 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 Regarde la foi que nous avons embrassée. Schau mal, der Glaube, was wir empfangen haben, elle est née d'un sacrifice. Dieser Glaube ist aus einem Opfer geboren. Sacrifice suprême. Diese supreme Opfer. Et tous ceux qui vont vivre ce genre de vie, und jeder, der diese Art von Leben möchte, commencer par le sacrifice suprême. Dieses Leben startet durch das supreme Opfer. Le sacrifice de leur vie. Der Opfer ihrer Leben. Voilà, c'est là où je voulais commencer. C'est-à-dire que tout le monde. Ich wollte so anfangen, euch zu sagen, jeder Mensch est astreint au sacrifice. Jeder Mensch ist berufen, sich zu opfern. Que tu sois dans le ministère ou non. Ob du im Dienst bist oder nicht. Si tu es vraiment chrétien, wenn du ein wahrer Christ bist, tu sais que maintenant tu es soumis à Christ. Du weißt, dass du unter Christus bist. Non? Ja? Tu ne peux pas faire ce que tu veux. Du kannst nicht mehr machen, was du willst. Tu ne peux pas aller partout où tu veux. Du kannst nicht gehen überall, wo du willst. Il y a plein de choses que ton corps, ton cœur, ton âme veulent faire. Es gibt Dinge, was dein Körper, deine Seele, dein Körper tun möchte, aber der Herr erlaubt dir das nicht zu tun. C'est vrai? Ist es wahr? Amen. Ja. C'est le sacrifice. Das ist der Opfer. Maintenant, quand nous parlons du ministère. Aber wenn wir über Dienst reden. Oh, combien de personnes ici sont appelées au ministère? Wie viele Leute sind berufen im Dienst hier? Ou bien vous êtes déjà dans le ministère? Oder seid ihr schon im Dienst? Okay, vous avez peur maintenant de lever. Habt ihr Angst, die Hand zu erheben? Lève la main si tu es dans le ministère ou tu es appelé au ministère. Wenn du berufen bist im Dienst, Amen, que Dieu schäm dich nicht. Amen. Maintenant regarde. Aber schau mal zu. Je disais à la servante de Dieu. Ich habe die Dienerin Gottes gesagt. Quand on parle des sacrifices, wenn man über Opfer des Dienstes redet, le premier, der erste, c'est que nous les ministres de Dieu, ist, dass wir Diener Gottes, les vrais ministres de Dieu, wahre Diener Gottes, nous sommes les seuls hommes sur la terre qui n'ont pas choisi leur travail. Wir sind die einzigen Menschen auf Erde, die ihren Beruf nicht ausgewählt hat. Hein? Ja. Ceux qui sont médecins ont choisi d'aller à la faculté de médecine. Die Ärzte sind, haben gewählt, Medizin zu studieren. Die Ingenieure haben gewählt, an der Universität zu gehen. Les différentes professions, vous avez choisi, vous êtes allé vous former. Alle Berufe, ihr habt gewählt und ihr habt euch ausbilden lassen, um dort zu arbeiten. Moi, le travail que je fais, j'ai pas choisi. Aber diese Arbeit, was ich mache, habe ich nicht gewählt. Et je suis sûr que tous les pasteurs qui m'écoutent, ich bin sicher, alle Pastoren, die mich zu hören, sont comme moi. Sind wie ich. On menait notre vie. Wir haben unser Leben gehabt. Nous poursuivions nos rêves. Wir sind unsere Träume nachgelaufen. Et puis un matin, und einen Morgen, l'homme de Galilée est entré. Der Mann Galiläa ist in unser Zimmer. Viens et suis-moi. Eingedrungen, hat gesagt, komm und folg mir nach. Comme Matthieu. Genauso wie Matthäus. On a abandonné le poste des Wir haben unsere Zöllnerberuf aufgegeben. Comme Pierre, André et Jean. Wie Petrus, Andrea und Johannes. On a abandonné nos barques. Wir waren Fischer, wir haben alles aufgegeben. D'entre nous étaient des hommes d'affaires. Viele von uns waren Geschäftsmänner. D'autres peut-être des hommes politiques. Viele waren Politiker. Et un matin Jésus a dit arrête ça. Und irgendwann am Morgen Jesus sagt, stopp mir das alles. Et viens me suivre. Und folg mir nach. Moi, je me souviens de comment j'ai été appelé. Ich erinnere mich, wie ich berufen wurde. Vous voulez que je vous raconte un peu mon histoire? Soll ich euch meine Geschichte erzählen? Ah oui, mon histoire va vous bénir. Es wird euch segnen. Regarde, j'avais à peu près 16 ans quand je me suis converti. Ich war 16, als ich mich bekehrt hatte. Oh, quand j'ai donné ma vie à Jésus. Als ich mein Leben Jesus gegeben hatte, j'ai été persécuté. Frère. Ich wurde verfolgt. Et je ne le dis pas pour attirer la sympathie. Ich sage nicht das, damit ihr mitleidig werdet. Ich möchte nur Gott die Ehre geben. On m'a battu pour la foi-ci. Mein Vater hat mich geschlagen wegen dem Glauben. Mon père, pendant 3 ans. 3 Jahre lang wurde ich geschlagen. Sans interruption. 3 Jahre ohne Stopp wurde ich jeden Tag. Hat mein Vater mich geschlagen, dass ich aufgebe. Quand j'allais aux réunions,
Wenn ich zur Versammlung ging, MC, je ne savais pas prier les yeux fermés. Ich kam in Versammlung, ich betete nicht mit geschlossenen Augen. Non. Nein. Wisst ihr, warum ich nie die Augen geschlossen habe bei Gebet? Jedes Mal, wo ich gebetet habe, ich immer geschaut, ob mein Vater am Kommen ist. Même dans ma chambre à la maison. Sogar in meinem Zimmer im Haus. Quand je me mettais à genoux pour prier. Jedes Mal, wo ich an der Knie war, mein Vater sprang immer über mir. Jedes Mal, wo mich gehört haben, hat das Zeug gebrochen. Ne vois pas comme je suis gros maintenant. Schau dir, wie ich groß bin. Ich war früher. Si tu me voyais à l'époque, aucune prophétie ne pouvait dire que je pouvais prendre le poids. Wenn du mich damals gesehen hast, keine Prophetie könnte sagen, dass ich so heute. J'étais maigrichon comme ça. Ich war so klein. On m'appelait le maigrichon, le Man hat mich immer der Kleine genannt. Tout le monde savait que moi, je ne vais jamais prendre 1 Kilo. Jeder hat gewusst, ich werde nie zunehmen. Donc souvent quand maman Béa me dérange que mon mari faut faire le régime. Jedes Mal, wo meine Frau sagt, du musst Diät machen, ich sage, nee. On m'a trop insulté que j'étais maigre. Man hat mich als Kleine genannt. Jetzt habe ich ein bisschen dick. Das ist auch gut so. Ça, c'était pourri. Es war um zu lachen. Mais regarde, mon père. Aber schau mal, mein Vater. Pourquoi mon père me persécutait? Warum hat mein Vater mich so verfolgt und geschlagen? Parce qu'on lui avait dit que j'étais entré dans une secte dangereuse. Weil man hat ihm gesagt, ich bin in eine gefährliche Sekte eingetreten. Donc il faisait tout pour me sortir de cette chose dans laquelle. Er tat alles, um mich da rauszuholen. Ça a duré 3 ans. Es hat 3 Jahre lang gedauert. Oh, certains d'entre vous, hein? Viel von euch, gell? Vous êtes chrétiens comme vous êtes là. Ihr seid Christen, wie ihr seid. Parce que ça ne vous a rien coûté. Weil es euch nichts gekostet hat. Je te dis la vérité. Ich sag dir die Wahrheit. Pierre écrit. Petrus schreibt. 2 Pierre chapitre 1. 2. Petrus Kapitel 1. Il dit à tous ceux qui ont reçu en partage une foi du même prix que la nôtre. Er sagt an alle, die als Erbe bekommen, denselben Glaube wie wir, wie unsere. Maman Béatrice, c'est drôle. Es ist lustig, Mama Beatrice. Maman Béatrice, elle est drôle. Die ist lustig, Mama Beatrice. Elle me lit un post. Die hat etwas letztes Mal gelesen. Et quelqu'un a écrit, il dit qu'il ne comprend pas pourquoi les Africains. Jemand hat geschrieben, versteht nicht, warum Afrikaner, quand il pleut, wenn es regnet, ils enlèvent leurs chaussures, die nehmen ihre Schuhe weg et ils marchent pieds nus und laufen barfuß. Et je lui ai dit, le gars qui a écrit ça ne sait pas. Ich habe ihm gesagt, il ne sait pas comment les gars ont souffert pour acheter leurs chaussures. Der weiß nicht, wie Leute gelitten haben, ihre Schuhe zu kaufen. Das bedeutet, wenn es regnet, die müssen ihre Schuhe retten. Quand je vois comment tu traites ta vie chrétienne, non? Wenn ich sehe, wie du mit deinem christlichen Leben je peux te dire si tu as souffert pour cette foi ou non. Ich kann dir sagen, ob du gelitten hast oder nicht. Les chrétiens qui n'ont pas souffert, die Christen, die nicht gelitten haben, prêché l'évangile gratuitement. Man hat eine gratis Evangelium gepredigt. On te flattait même, viens, man hat die sogar gefleht, komm in die Gemeinde, man will dich belehren. Papa, quand moi je me suis converti, als ich mich bekehrt habe, il y avait personne. Es gab niemanden. MC, 16 ans, j'avais personne. 16 Jahre, ich war 16 Jahre alt, ich hatte niemanden. Quand la prochaine fois vous viendrez au Cameroun, il faut trouver du temps. Je vais vous amener à Tibati, vous allez voir mon Das nächste Mal, wo ihr nach Kamerun geht, ich werde euch bringen. J'étais les prémices du salut. Ich war die Erstlinge der Errettung. Quand la foi vient, als die Errettung kam, la nouvelle naissance et tout ça là, j'étais les prémices. Das neue Geburt, das hat bei mir angefangen. Tu imagines la réaction de tout un village. Könnt ihr euch vorstellen, in ein Dorf ist der einzige bekehrt. C'est une folie. Es war eine Torheit. Et en plus, on est venu dire à nos parents que c'était une secte. Und man kam und sagte unseren Eltern, wir sind eine Sekte angetreten. Imagine l'opposition de tout un peuple. Und ihr könnt euch vorstellen, ein ganzen Dorf, der gegen dich ist. Sur des gamins. Über kleine Jünger, die 16 Jahre alt waren. J'avais 16 ans et j'étais le leader de ce mouvement. Ich war 16 Jahre alt und ich war der Leader, der Leiter dieser Bewegung. Je me suis converti pendant les vacances. Ich habe mich bekehrt während der Ferien. Et quand je suis revenu au lycée l'année d'après, ich zurück im Gymnasium kam, j'ai commencé à prêcher l'évangile. Ich fing an, das Evangelium im Gymnasium zu predigen. Je me rende compte, un grand réveil a éclaté. Und bevor ich mir die Augen öffne, es gab eine große Erweckung im Gymnasium. On s'est retrouvé près d'une centaine de jeunes garçons et de jeunes filles de 6e terminale. Jünger von 5. Klasse bis zum 3. Klasse. Sauvés, remplis du Saint-Esprit. Errettet, erfüllt vom Heiligen Geist. Des choses qui étaient. Mais attends, on nous a amené à la police. Man hat uns bei der Polizei gebracht. Man hat uns geschlagen. On nous a jeté dehors. Man hat uns rausgeschmissen. On nous a radié des églises. Man hat uns aus der Gemeinde rausgeschmissen. Je ne parle pas de grand comme je suis. Ich rede nicht, wie groß ich hier bin. Ich war 16 Jahre alt. Mon père
Non seulement, mon père me battait comme il me battait. Mein Vater hat mich so geschlagen, wie er mich geschlagen hatte. Parce qu'il avait sa propre colère à lui. Denn hatte seinen eigenen Zorn. Et la colère de tous les parents de ces jeunes und enfants que j'avais conduits à Christ. Alle diese Eltern, die ich zu Christus gebracht hatten. Qui n'arrêtaient pas de venir chez nous dire à mon père, dis à ton fils de laisser mon enfant tranquille. Die Eltern kamen regelmäßig bei uns und schrien mein Vater an, sagt dein Sohn, er soll unsere Kinder in Ruhe lassen. Chaque fois je revenais de l'école ou de je sais pas où. Manchmal kam ich zurück von der Schule. Dès que j'arrivais à la maison, il bondissait sur moi. Sobald war ich zu Hause, er sprang über mir und schlug mich. Parce que des parents étaient venus quand je n'étais pas là. Weil Eltern kamen, als ich nicht da war, und haben sie beschwert. Tu comprends? Verstehst du? Je parle des sacrifices. Ich rede über Opfer. Donc, ma 3e année dans la foi. Mein 3. Jahr im Glaube. Le Seigneur m'appelle. Der Herr ruft mich an. Je me souviens, je priais sous un arbuste. Ich erinnere mich, ich war unter einem Baum, ich betete. J'étais obligé de rester au lycée quand tout le monde avait fini. Als ich im Gymnasium war, ich musste allein im Gymnasium bleiben, nach der Schulende, zu beten. Mon lycée était loin de la ville. Mein Gymnasium war sehr weit entfernt von der Stadt. Donc quand on finissait l'école, wenn ab Ende der Schule, tout le monde partait, je restais au lycée. Jeder ging nach Hause, ich blieb dort im Gymnasium. Quand je rentrais tard sous le prétexte que je restais étudier. Ich kam sehr spät nach Hause abends, weil ich mit der Aussage, ich bin geblieben, zu lernen. Mais en réalité, je ne restais pas étudier. Aber in Wahrheit blieb ich nicht zum Lernen, sondern zu beten. Je restais au lycée tout seul pour lire ma Bible et prier. Ich blieb allein im Gymnasium bis spät abends, meine Bibel zu lesen und beten. Parce que à la maison, je pouvais pas prier. Weil zu Hause ich könnte nicht beten und lesen. Et je me souviens que sous cet arbuste, le Seigneur m'a parlé. Ich erinnere mich, ich war unter diesem Baum am Lesen und Beten. Der Herr redete zu mir. Et il m'a dit, je t'appelle à mon service. Er sagte mir, ich rufe dich in meinen Dienst. Et je veux qu'après ton baccalauréat, ich sag dir, nach deinem Abitur, tu ailles à l'université de Buea. Du sollst an der Universität von Buea in Westkamerun. Je viens du Nord Cameroun. Ich komme aus Nordkamerun. Et le Seigneur m'appelle et il m'envoie à l'université de Buea. Und der Herr ruft mich und schickt mich nach Süd an der Universität. Jamais été dans cette zone du Cameroun. Ich war nie in dieser Region Kamerun. Mais c'est une instruction du Seigneur que je vais m'aller m'inscrire à l'université de Buea. Der Herr schickte mich dort. Mais je ne vais pas dire à mes parents que je pars là-bas parce que Dieu m'a. Aber ich könnte nicht meinen Eltern sagen, ich gehe an der Universität in Süd, weil meine Eltern mich dort senden. Je leur ai seulement dit que je voulais aller étudier à l'université de Buea. Ich habe nur gesagt, ich möchte dort gehen, zu studieren. Ils ont tout fait pour m'empêcher d'aller à l'université. Die haben alles getan, mich zu stoppen. Ah mais à l'université de Buea, ils voulaient que j'aille dans les universités à côté de chez nous. J'ai dit non. C'est là-bas que je vais aller. Dass ich an der Universität näher an der Haus gehen, aber ich sagte nein, ich muss dort gehen. Je suis allé à l'université. Ich bin dort gegangen. Et j'ai commencé mes études. Ich habe angefangen dort zu studieren. Regarde, je dois vous dire, des enfants de mon père, de mes parents. Ich möchte euch sagen, die Kinder meiner Eltern. J'étais le premier à aller à l'université. Ich war der erste, der Uni besuchte. Donc je vais à l'université. Ich gehe an der Uni. Et tout le monde fonde beaucoup d'espoir sur moi. Und viele haben Hoffnung über mich gelegt. Mais moi, je vais à l'université en sachant que je ne vais rien faire de mes diplômes. Aber ich ging an der Universität, ich wusste, ich werde nicht mit meinen Diploma machen. Parce que le Seigneur m'a appelé. Weil der Herr mich berufen hatte. Quand le Seigneur m'appelle, als der Herr mich rief, il me dit, je veux que tu ailles là-bas. Er sagt mir, ich möchte, dass du dort gehst. Que tu fasses les lettres bilingues, anglais, français. Dass du Englisch und Französisch studierst. Parce que j'ai été envoyé dans toutes les nations du monde pour prêcher. Weil ich dich weltweit in den Nationen senden werde, zu predigen. Et il faut que tu sois capable de parler en français, en anglais. Und ich möchte, dass du fähig wirst, in Englisch und Französisch zu predigen. Donc je vais à l'université comme faisant une formation au ministère. Ich ging an der Universität, es war für mich eine Ausbildung zum Dienst. Donc je m'inscris à l'université. Ich bin dort gegangen. Première année. Erstes Jahr. Je finis. Ich war durch. Deuxième année. Zweites Jahr. Pendant les vacances de la deuxième année. Während der Ferien des zweiten Jahres. Jeunesse en mission a organisé un camp biblique. Jünger in Mission haben einen biblischen Kampf organisiert während der Ferien. Je suis allé à ce camp. Ich bin dort gegangen. Et pendant que je suis là, le Seigneur me dit. Und als ich dort war, der Herr sagte mir. Maintenant, je veux que tu me serves à plein temps. Ich möchte, dass du mich in Vollzeitdienst dienst. Tu sais, jusqu'ici, je ne sais pas si je dois servir Dieu à plein temps ou à temps partiel. Bis zu dieser Zeit, ich wusste nicht, ob ich Gott Vollzeit oder Halbzeit dienen soll. J'avais répondu à l'appel. Ich hatte an der Ruf Gottes geantwortet. Je savais que j'allais servir Dieu. Ich wusste, dass ich Gott dienen werde. Mais je ne savais pas si j'allais le servir pleinement ou ich bien wusste j'allais nicht, travailler ob ich ihn en servant Dieu. Oder ich werde arbeiten und Gott dienen. Servir Dieu faisait partie de ma passion. Gott zu dienen war meine Passion. Mais quand j'arrive à l'université, aber als ich an die Universität kam, j'ai des rêves. Ich hatte Träume. Je rêvais de
Mon rêve d'enfance, meine Träume als Kind war, c'était d'être militaire. Es war als Soldat Militär zu werden. Je voulais aller dans l'armée. Ich wollte in der Armee gehen. J'avais prévu qu'après ma licence, ich habe gesagt, nach meiner Master, je vais aller à l'EMIA. L'EMIA, c'est l'école militaire, ich werde in der Schule gehen, wo man Offizier ausbildet. Donc j'étais à l'université et mes grands frères, ma famille savaient. Je leur avais dit, mon rêve, c'est d'aller à l'EMIA. An der Universität, meine Familie wusste, ich werde an der militärische Offizierschule gehen. Alléluia. Amen. Je rencontre la sœur Béatrice. Ich begegne die Schwester Beatrice. À l'université. An der Universität haben wir uns begegnet. On devient amis. Wir sind Freunde geworden. Et puis je commence à lui partager quand je la rencontre, elle aime le Seigneur. Moi, als ich sie begegne, die liebt den Herr, ich liebe den Herr. Et puis je demande, qu'est-ce que tu veux faire dans la vie? Was willst du im Leben tun? Elle me dit qu'elle veut Dieu l'a appelée à être missionnaire. Gott hat sie berufen, Missionar zu werden. J'ai dit, moi-même, j'aime la mission. Ich liebe Mission. Gott hat mich so gerufen. Mais j'ai aussi mon rêve de devenir officier. Aber ich habe meinen Traum, ich möchte Offizier bei der Armee werden. Et puis quand on a commencé à parler de mariage, als wir anfingen über Ehe zu reden, je lui ai dit, bon, si on se marie, ich habe ihr gefragt, wenn wir heiraten, on peut aller à l'école militaire. Können wir in militärische Schule gehen? Moi, je vais être officier. Ich werde Offizier werden. Toi, tu vas faire la gendarmerie. Du wirst Gendarme werden. Je sais pas si en Allemagne vous avez les gendarmes, mais en France. Polizei, Militär werden. Donc, j'ai dit, moi je vais être militaire, je vais aller au front. Ich werde dort gehen und kämpfen. Toi, tu vas aber du wirst im Büro bearbeiten. Et on va utiliser nos galons pour servir Jésus. Und wir werden unsere Grad benutzen, Jesus zu dienen. On sera bien gradé. Wir werden sehr große Offizier werden und wir werden Jesus predigen. Et elle m'a dit un jour. Und die sagt mir einen Tag. Si toi tu veux être militaire, non. Wenn du Militär sein möchtest. C'est que c'est pas toi mon mari. Du bist nicht mein Ehemann. Du bist nicht mein zukünftiger Ehemann. Parce que Dieu m'a dit que mon mari et moi. Gott hat mir gesagt, mein zukünftiger Ehemann und ich, wir werden weltweit reisen, um Evangelium zu verkündigen. Die sagte mir, mein Bruder, mach deinen Weg weiter, nicht mit mir. J'étais donc en vacances de la deuxième année. Ich war in Urlaub während der zweiten Jahr, à ce camp Ferien, in diesem biblischen Kampf. Et le Seigneur m'a dit, und der Herr sagte mir, je veux que tu me serves à plein temps. Ich möchte, dass du mich in Vollzeit dienst. Tous tes rêves, alle deine Träume, de devenir zu werden so. Tu vas les déposer à l'autel. Du wirst auf den Altar legen. Oh, la semaine la plus dure de ma vie. Es war die schwierigste Woche meines Lebens. La semaine la plus difficile. Es war so kompliziert diese Woche. Pendant cette semaine, während dieser Woche, j'ai négocié avec. Ich habe mit Gott verhandelt. J'ai donné à Dieu tous les arguments. Ich habe Gott. Wir haben am Montag gestartet. Samedi matin. Am Samstagmorgen. Le dernier jour du camp. Am letzten Tag der Kampf. Ce matin-là, quand j'ai fini, j'ai parlé à Dieu. Als ich am Ende war ich auf den Knien, habe ich geweint, habe mit Gott geredet. Ce jour-là, il m'a dit. An diesem Tag sagte er mir, Jangok, si aujourd'hui tu ne dis pas oui, wenn heute du nicht ja sagst, nos chemins se séparent. Unsere Wege trennen sich. J'ai quitté le lieu j'avais un coin où j'allais faire ma dévotion. Ich habe ein Ecke, wo ich immer gebetet habe. Toute cette journée là, j'étais déprimé. Den ganzen Tag war ich deprimiert. Oh, parce que il fallait mourir. Ich musste sterben. Mourir à mes rêves et à meine Träume, in meine Träume sterben, meine Projekte sterben. Je me souviens le soir. Ich erinnere mich abends. La dernière nuit de camp. Die letzte Nacht der Kampf. L'orateur qui avait prêché ce soir-là. Der Prediger, der da diesen Abend gepredigt hatte. C'était un missionnaire, il venait d'où? Seferino venait de quel pays? Il a prié. Er hat gebetet. Et puis il a dit, avant de prêcher mon message ce soir, bevor ich meine Predige hier bringe, Dieu m'a dit qu'il y a des jeunes gens ici. Gott hat mir gesagt, es gibt junge Menschen hier. Que le Seigneur appelle au ministère. Dass Gott zum Dienst berufe. Et si tu es là ce soir, wenn du da heute Abend bist, je veux que tu viennes ici devant, je vais prier pour. Ich möchte, dass du heute hier kommst, möchte für dich beten. Il a dit ça, j'ai vu plein de gens courir devant. Als das gesagt hat, ich habe viele junge Leute gesehen, die vorne gerannt sind. Assis derrière. Ich war ganz hinten. Je venais entraînant les pieds. Ich kam lang, Schritt per Schritt. Je me suis tenu derrière. Ich bin hintergeblieben. Et Seferino a prié. Der Seferino, der hat gebetet. Quand il a fini, als am Ende war, il a dit aux gens, rentrez vous asseoir. Er sagt, Leute, nimm eure Platz wieder. Et puis pendant qu'on rentrait à nos places. Als wir zurückgingen auf unsere Platz. Et puis je l'entends dire derrière moi, ainsi parle l'Éternel. Ich höre ihn sagen, so sagt der Herr. Le Seigneur me dit qu'il y a quelqu'un ici. Der Herr sagt mir, es gibt jemand hier. Qui n'a pas dit oui de tout son cœur. Er hat nicht ja vom ganzen Herz gesagt. Là où j'étais, je suis tombé au sol. Wo ich war, ich bin am Boden gefallen. Ich habe angefangen zu weinen. Et il a dit, amenez-le ici. Er sagt, bring ihn hier. Et je criais comme ça, Seigneur, tue-moi. Ich habe geschrien, Herr, töte mich. Seigneur, tue-moi. Herr, töte mich. Et je suis venu devant, il a posé ses mains sur moi, il a prié. Vorne, er hat die Hände in mir gelegt und hat gebetet.
Maman, j'ai pleuré. Je n'arrivais pas à m'arrêter. Ich könnte nicht stoppen zu weinen. On m'a sorti de la salle. Man hat mich aus dem Raum gebracht. On m'a ramené au dortoir. Man hat mich ins Schlafort gebracht. J'ai pleuré de 20 h jusqu'à 4 h. Ich habe geweint von 20 Uhr bis 4 Uhr morgen. C'est à 4 h le lendemain matin que j'ai arrêté de pleurer. Um 4 Uhr morgen habe ich aufgehört zu beten, zu weinen. Je te dis, les pleurs de cette nuit-là. Aber ich sag dir, diese Tränen, jenes Nacht. J'ai fait le deuil de tous mes projets, de tous mes rêves. Ich habe eine Trauerfeier, meine ganzen Projekte, Träume, Ambitionen abgeschlossen. Quand le lendemain matin je me suis levé. Am nächsten Tag, als ich aufstand, j'avais tout été, tous les désirs d'être militaire, d'être alle Wünsche, tout ça a été Militär zu sein, Armee zu sein, alles ist gestorben. Parce que c'est vrai. L'autre chose qui me faisait peur. Eine andere Dinge, was mir Angst gemacht hatte, c'est comment je vais aller affronter mon père. Wie werde ich meinem Pastor begegnen und ihm sagen, ich werde nicht mehr bei der Militär sein. Dire à mon père que maintenant, après avoir fait toute l'université, je ne vais plus aller à l'école militaire. Mein Vater zu sagen, nachdem ich studiert habe, ich werde jetzt Pastor werden. Mais cette nuit-là, diese Nacht, jenes Nacht, als ich am Ende war mit Weinen, on a enlevé une peur es war, als ob man eine Angst aus mir weggenommen hat. Et j'étais prêt à mourir pour ich war bereit zu sterben für ihn. Alléluia. Amen. Voilà comment j'ai embrassé l'appel. So habe ich den Ruf Gottes genommen, empfangen. Après ce camp, und nach diesem Kampf, j'ai voyagé pour aller dans mon village. Ich bin in mein Dorf gegangen, pour aller voir mon père. Meinem Vater zu begegnen. Et lui dit, regarde, ihm zu sagen, schau, Papa, j'ai répondu à l'appel. Papa, ich habe den Ruf Gottes beantwortet. Et je vais être un pasteur. Und ich werde ein Pastor sein. C'est ce que mon père m'a dit. Wisst ihr, was mein Vater mir gesagt hat? Il fallait me dire ça depuis. Warum hast du mir das so lange nicht gesagt? Tout mon argent que j'ai gaspillé. Mein ganzes Geld, was ich ausgegeben habe, umsonst. Tout l'argent que j'ai gaspillé. Das ganze Geld, was ich benutzt habe, dir an der Uni zu schicken. L'église où mon père allait. Die Gemeinde, wo mein Vater ging. Pour être pasteur là-bas, il fallait juste avoir le brevet. Pastor dort zu sein, man hätte nur Realschule-Besuch oder so. Tous les diplômes que j'ai eu, le baccalauréat. Alle diese Diplome, was ich bekommen habe, Abitur, hätte ich nicht gebraucht. Je crois que mon père allait se fâcher, il s'est pas fâché. Ich habe gedacht, mein Vater wäre sauer. Il a vu que j'ai décidé d'être un vaurien. Er hat gesagt, du hast entschieden, niemand zu werden. Parce qu'à leurs yeux, être pasteur, denn in ihren Augen ein Pastor zu sein, c'est être un vaurien. Es war niemand, du bist niemand. Amen. Amen. Donc, voilà comment j'ai embrassé le so habe ich mit Dienst gestartet. L'appel. Mein Ruf angenommen. Quand j'ai dit ça à mon père, als mein Vater gesagt hat, et a dit, en tout cas, si c'est ça que tu veux faire, tu es libre. Und sagt, wenn du das tun möchtest, du bist frei. Je suis rentré à l'université. Ich bin zurück an der Universität. Et pendant que je faisais la 3e année, als im 3. Jahr der Uni war, je me suis inscrit à l'école biblique. Ich bin in biblische Schule gegangen. Donc, j'ai fait l'école biblique. Ich habe biblische Schule besucht, Universität besucht. J'allais à l'école. Und ich machte beide zusammen. J'ai fait ma formation. Ich habe meine Ausbildung gemacht. Quand j'ai fini, ich war am Ende der Uni. On s'est mariés. Wir haben geheiratet. Et on s'est engagé dans le ministère. Wir haben angefangen zu dienen. Amen. Oh, pasteur parlait de. Oui, on a commencé à servir Dieu. Wir haben angefangen, Gott zu dienen. Mais on servait Dieu. Il n'y avait pas 100 francs. Wir haben gedient, aber es gab kein Geld. 100 francs, c'est pas 1 euro. 100 francs, c'est 1 euro divisé par 6. 100 Franken bedeutet 1 Euro geteilt durch 6. Also es gab kein Geld. On servait Dieu. Wir haben Gott gedient. Avec à Jésus. Ich hatte Gott gesagt. On était diplômés d'université. Wir beide haben Universitätsdiploma gehabt. Et on n'avait pas eu de diplôme moins cher. Hein? Aber wir haben nicht so billige Diplome bekommen, so hohe Diplome. On a bien passé nos diplômes. Wir haben unsere Diplome mit guter Note bestanden. Quand on a fini, aber als wir am Ende waren, on a pris nos diplômes, on a déposé. Wir haben unsere Diplome genommen, Uni-Diplom, wir haben am Kreuz gelegt. Et on a dit, Seigneur, on est prêt. Haben gesagt, Herr, wir sind bereit. C'était pour nos parents, c'était la plus grande des folies. Für unsere Eltern, es war das größte Torheit, was die je gesehen haben. Peut-être demain. Vielleicht morgen. Le père, mon père, le père de ma femme, le père qui a accouché ma femme. Meine Frau. Va venir ici. Vielleicht kommt hier morgen. Il sera ici demain. Wird hier morgen sein, der Vater meines Frau. Vous allez le voir. Ihr werdet ihn sehen. Regarde, mon père était l'ami. Enfin, quand je dis mon père, je parle du père de ma femme. Der Vater meiner Frau. Je ne l'appelle pas mon beau-père. Ich rufe ihn mein Vater, nicht mein Schwiegervater. Er ist mein Vater. Parce qu'il n'est pas mon beau-père. Er ist nicht mein Schwiegervater, er ist mein Vater. Il est mon père. Je vais vous expliquer ça. Ich werde euch erklären irgendwann. Il était l'ami du premier ministre de notre pays à l'époque. Der Vater meines Frau war der Freund der Premierminister, wie nennt man, in Kamerun. Un peu comme le chancelier. Wie der Kanzler zum Beispiel. Et
war der Freund der Kanzler, so ungefähr. Et ce Premier ministre avait adopté ma femme comme sa fille. Und dieser Premierminister hat meine Frau adoptiert wie seine eigene Tochter. Donc quand on s'est marié, als wir geheiratet hatten, le Premier ministre a demandé qu'on apporte nos dossiers. Der Premierminister sagte, wir sollen unsere Diplome, alles haben, unsere Dokumenten, pour qu'il nous donne le travail. Damit uns Arbeit gibt. Et on a dit non. Wir sagten nein. On a dit non. Wir sagten nein. Ah. Regarde, aujourd'hui on raconte ça, c'est l'histoire. Hein. Heute wir erzählen das wie eine Geschichte. Mais il ne fallait pas être là. Aber ich sagte, du solltest nicht damals dabei sein. Si au Cameroun tu es le filleul d'un Premier ministre. Wenn in Kamerun du die Tochter eines Premierministers bist, tu peux être tout et n'importe quoi. Du kannst alles erreichen. Peut-être que si on avait suivi ce chemin, peut-être aujourd'hui on serait ambassadeur du Cameroun. Wenn wir diesen Weg gefolgt hätten, wären wir vielleicht Botschafter von Kamerun in Deutschland. Parce qu'avec nos diplômes universitaires, denn mit unserer Universitätsdiploma, il pouvait nous faire une formation de diplomate. Könnte uns überall schicken, jeder Post geben als Diplomat. Être administrateur au plus wir könnten Leitende oder Vorstand irgendwo. On a dit non. Wir haben nein gesagt. Mon beau-père ne pouvait pas comprendre. Mein Schwiegervater könnte das nicht verstehen. Regarde. Schau, l'homme que vous allez voir ici der Mann, der ihr morgen hier sehen werdet, il est devenu hyper tendu à cause de ça. Hat Bluthochdruck, wie sagt man das? Bluthochdruck gehabt wegen dieser Geschichte. Pendant j'espère peut-être qu'il me suit. Vielleicht folgt er mir. Schau, was er sagen. Les 2 premières années de notre mariage, il ne voulait pas me voir. Die ersten 2 Jahre in unserer Ehe, er wollte mich nicht sehen. Quand j'allais lui rendre visite, jedes Mal, wo ich ging, ihn zu besuchen, jedes Mal, wo er mich sah, er stand auf, ging ins Zimmer. Er wollte mich nicht sehen. Je le saluais, il répond pas. Ich begrüßte ihn, er antwortete nicht. Parce que pour lui, on avait volé notre cerveau. Für ihn hat man uns unsere Gehirn geklaut. Je me souviens qu'un jour, il m'a dit, deswegen hat er mir einen Tag gesagt, tu ne veux pas travailler, wenn du nicht arbeiten möchtest, ce n'est pas un problème, laisse ma fille lass travailler. Meine Tochter arbeiten. J'ai dit, papa, c'est pas moi qui empêche ta fille de travailler. Papa, nicht ich stopp deine Tochter zu arbeiten. Regarde, ma femme n'est pas pasteur parce qu'elle m'a épousé. Meine Frau ist nicht Pastorin, weil die mich geheiratet hat. Nein. On s'est rencontrés, elle avait déjà son appel. Als wir uns begegnet sind, die hatte schon ihre Berufung als Pastor. Elle avait son appel. J'ai essayé de faire qu'elle avait moi à l'école militaire. Ich habe sogar versucht, sie in die Militärschule zu bringen, hat abgelehnt. Regarde, à l'époque où le Premier ministre nous demandait d'apporter nos dossiers pour qu'on nous... In der Zeit, wo der erste Minister unsere Dokumente verlangt, dass man uns einen Job gibt. Pour voir 100 francs, c'était un miracle. Geld zu schauen, 1 Euro oder weniger wie 1 Euro, das war ein Wunder. Nous habitions à 12 km de l'église. Wir wohnten 12 Kilometer entfernt von der Gemeinde. Et notre pasteur à l'époque a exigé que tous ceux qui sont pasteurs et pasteurs aspirants... Unser Pastor damals verlangte, dass alle die Pastoren sind und Assistentpastoren devaient être au bureau tous les jours. Die müssten im Büro jeden Tag sein in der Gemeinde. Imagine-nous, ceux qui... Parce que c'est vrai qu'on connaît Yaoundé. Der Pastor, ihr kennt Yaoundé. Es gab kein Auto. Wir hatten kein Auto. On n'avait pas de voiture. Oh, 12 Kilometer lang. Je vous parle de ne pas avoir 100 francs. Tu penses à la Wir hatten kein Geld, kein Auto, nichts. On habitait à 12 km. Wir wohnten 12 Kilometer entfernt. On devait aller au bureau tous les jours. C'est-à-dire le matin, on se réveille, on se lave. Wir sollten im Büro jeden Morgen gehen in der Gemeinde. On traversait la ville de Yaoundé. Durch die ganze Stadt, 12 Kilometer lang. Et tu arrives au bureau. Du kommst im Büro. Tu reçois les gens. Du empfängst Leute, machst Seelsorgegespräche. Bete für Leute. Et à 15h30. 15:30 Uhr. On reprend la route. Wir laufen wieder zu Fuß 12 Kilometer. 12 pour rentrer chez nous. Wir gehen nach Hause. Et on rentrait comme ça, il n'y avait pas à manger. Wir kamen nach Hause, oft es gab nichts zum Essen. On a expérimenté comment un corbeau peut apporter à manger. Wir haben experimentiert, wie eine Rabe jemandem das Essen bringen kann. Quand je prêche que le corbeau a apporté la nourriture à Élie, non, je sais exactement. Wenn ich predige, der Rabe hat Elia das Essen gebracht, ich weiß, wovon ich rede. Regarde, et pendant qu'on était dans cette pauvreté. Als wir in diese Armut lagen, voulu, hein? Wir haben das gewollt. Peut-être que demain, je vais vous enseigner sur les trois saisons du ministère. Ich werde euch morgen über die 3 Jahreszeit der Dienste belehren. Parce que c'est le processus dans lequel Dieu met tous ses serviteurs. Es ist ein Prozess, wo Gott einen Diener bringt, egal wo du bist, auch in Deutschland. Le processus ne varie pas que tu sois en Afrique ou bien. Dieser Prozess ist nicht abhängig, ob du in Afrika bist oder in Deutschland. Tous les vrais serviteurs de Dieu. Alle wahre Diener Gottes passent par ce processus. Gehen durch diese Prozesse. Je vais vous montrer ça demain. Ich werde euch morgen das zeigen.
Regarde, pendant qu'on était là, als wir on était dans cette galère. Als wir in dieser Armut waren, quand tu sors, du kommst raus aus der Gemeinde, du läufst unter die Sonne oder Regen mit unserer Tasche. Tu vois une voiture qui vous traverse. Ein Auto kommt vorbei et puis elle va s'arrêter là-bas, und stoppt irgendwo. Et puis tu vois, il fait marche arrière. Und der Mann kommt zurück. C'est un des camarades de lycée ou un camarade de so l'université. Ein alter Freund der Universität oder Schule. Et qui t'a reconnu. Hat dich erkannt. Et il s'arrête, il baisse la vitre. Schaut dich. Nyangok. Nyangok. Comment ça va? Wie geht es dir? Qu'est-ce que tu deviens? Was bist du geworden? Oh non, je suis pasteur. Ich bin Pastor. Oh, tu es tout dans tes choses là. Du bist noch in diese Dinge der Pastor? Oh ben écoute, moi je travaille, je suis ingénieur. Ich bin Ingenieur. Il prend sa carte de visite. Nimmt seine Visitekarte, gibt mir. Voici ma carte. Hier ist meine Karte. Et tu n'as même pas 10 francs dans la poche. Du hast nicht mal ein Pfennig in deiner Tasche. Et puis en tout cas, appelle-moi. Hein. Und sagt, ruf mich an, wenn du willst. Et il s'en va. Und geht. Quand tu vois, il s'en va avec sa belle voiture. Du siehst ihn sein schönes Auto fahren. Tu as l'impression que tu es l'homme le plus idiot du monde. Du hast den Eindruck, du bist der idioteste Mensch der Welt. Que tu es un échec. Dass du Missglück bist. Dieu te met dans dass du durchgefallen bist. Dans cette posture. Gott bringt dich in diese Status. Pour broyer l'égoïsme. Diesen Egoismus zu brechen. Écoute-moi. Hör zu. Tu ne peux pas vraiment servir Dieu si tu n'es pas mort. Du kannst Gott nicht richtig dienen, wenn du nicht gestorben bist. Tu vois tout le banditisme que tu vois dans le corps de Christ. Seht ihr alles diese Verbrechen, was man als Pastor heute nennt in Leib Christi? Des pasteurs qui volent l'argent. Pastoren, die klauen. Qui cherchent qui manipulent. Die manipulieren. Tu sais pourquoi il y a ça? Wisst ihr, warum sowas gibt? Ils ne sont pas passés par cette école. Die sind nicht durch diese Schule gewesen. Ils ne sont pas morts. Die sind nicht gestorben. Pour eux, le ministère, c'est un moyen de gagner de l'argent. Für die ein Dienst ist ein Mittel, Geld zu verdienen. Mais le vrai ministère, aber der wahre Dienst, tu déposes ta vie. Du legst dein Leben. Elle a lu le texte 1 Corinthiens 4. 1. Korinther 4. Que le Seigneur a voulu que nous les apôtres, der Herr hat gewollt, dass wir Apostel, nous soyons les balayeurs du monde et le rebut de la terre. Dass wir die Leste der Welt und die aufgegeben der Welt. C'est ça le vrai ministère apostolique. Der wahre apostolische Dienst. Oh, est-ce qu'on peut, maman, können wir diesen Text, 4, non? 1. Korinther 4. Remets le texte là au tableau. Bring diesen Text wieder, bitte. Pasteur Séverin, balayeur. Tu sais ce que c'est les balayeurs? Seht ihr, was das bedeutet? Dass du der Müll bist. C'était quoi le verset? C'était 1 Corinthiens 4, verset 15, 13, 15. Hein? 1 Corinthiens? 1. Korinther 4, Vers 13, Vers 13. Wenn oui! Regarde ça, verset 13. Schau mal Vers 13. Peut-être va au verset 12. Geh mal Vers 12. Monte un peu. Monte encore un peu. Noch ein bisschen nach oben. Monte encore un peu. Jusqu'à cette heure. Bis zu dieser Stunde. C'est l'apôtre Paul qui parle. Jusqu'à cette heure. Paulus redet. Bis nous zu dieser souffrons Stunde. la faim. Leiden wir Hunger. La soif. Und Durst. La nudité. Blöße. Nous souffrons la nudité. Wir leiden der Blöße. La nudité signifie, hein, was bedeutet Blöße? On n'a pas les habits. Wir haben keine Kleider. Le gars qui a écrit à lui seul plus de la moitié du Nouveau Testament. Der Mann, der sich allein die Hälfte des Neuen Testaments geschrieben hat. Er sagt, wir leiden Blöße. Nous sommes maltraités. Wir werden geschlagen. Errant ça et là. Und haben keine Bleibe. Regarde le verset suivant. Nous nous fatiguons à travailler de nos propres und mains. arbeiten mühsam mit unseren eigenen Händen. Injuriés, nous bénissons. Wenn wir geschmäht werden, segnen wir. Nous supportons. Wenn wir Verfolgung leiden, halten wir stand. Certains d'entre vous n'avaient jamais été persécutés. Viele von euch wurden nie verfolgt. Depuis que tu dis que tu es serviteur de Dieu. Seitdem du sagst, ich bin ein Diener Gottes. Tu ne t'es jamais retrouvé nez à nez avec le diable. Du bist nicht Satan begegnet. Si tu ne t'es jamais retrouvé nez à nez avec le diable, c'est parce que tu marches en parallèle avec lui. Wenn du noch nicht der Teufel begegnet bist, du parallel mit ihnen. Calomnier, nous parlons avec bonté. Wenn wir gelästert werden, spenden wir Trost. Nous sommes devenus comme les balayeurs zum Kehricht der Welt sind wir geworden. Le rebut de tous. Zum Abschauen alle bis jetzt. Tu es là. Bist du da? Regarde, le Seigneur va te faire passer par là. Der Herr wird dich auf diesen Weg bringen. Ce que je t'enseigne là. Was ich dir belehrt heute. Si tu veux être un vrai serviteur, es ist, wenn du ein wahrer Diener, eine wahre Dienerin sein möchtest.
Si tu ne veux pas, wenn du es nicht möchtest, tu peux partir. Du kannst gehen. Amen. Regarde, toutes les fanfaronnades que tu vois dans le corps. Alles, was diese Tamtam, was man sieht in Leib Christi. Tous ces pasteurs Hollywood Stars. Alle diese Hollywood-Pastor, was wir sehen. Die mit Leibwäsche laufen. Wo man die nicht mal ansprechen können. Die sind nicht durch diese Schule gewesen. Ich sage dir die Wahrheit, die haben diese Schule nicht besucht. Die sind Verbrecher, Bandit. C'est du braquage et du braconnage. Es ist hold up, wie sagt man hold up? Et le jour où tu vas voir Jésus, hein? Hold up. Ja, ja. Le jour où tu vas voir Jésus, der Tag, wo du Jesus siehst, il va te dire qu'il n'est pas dans ce genre de configuration. Wird dir sagen, ist nicht in solche Eigenschaften, Konfiguration. Tu comprends? Verstehst du? Cette configuration des pasteurs. Solche Pastor. Il dit, hein? Sagt, écoute, la configuration biblique. Die biblische Konfiguration. Le plus grand d'entre vous. Ist das der größte zwischen euch? Doit être le serviteur. Soll der Diener sein. Vous m'appelez le maître et le Seigneur. Ihr ruft mich Meister und Herr. Et c'est ce que je suis. Es ist, was ich bin. Mais je me fais serviteur. Aber ich bin der Diener von allen. Je vous lave les pieds. Ich wasche euch die Füße. Que vous aussi à votre tour vous fassiez. Damit ihr auch dasselbe tut. Dans le vrai royaume de Dieu, je ne parle pas dans l'église pentecôtiste. In der wahre Reich Gottes. Ich rede nicht über Pfingstgemeinde. Parce que beaucoup d'églises de réveil, beaucoup d'églises pentecôtistes ne sont pas dans le royaume de Dieu. Pfingstgemeinde sind nicht im Reich Gottes, gehören nicht zum Reich Gottes. Certaines personnes ne me croient pas, je parle comme ça, ils ne me croient pas. Ich rede so, viele glauben mir nicht. Aber nous ne sommes pas loin, les jours arrivent. Die Tage kommen, où ils vont se rendre compte. Wo Menschen das feststellen werden. Mais il fallait mieux écouter ce gars qui est fou là. Viele werden sagen, ja, man hätte diese Verrückte hören können. Je te dis, ich sag dir, l'Éternel sait que je dis la vérité. J'ai vu Jésus. Ich bin Jesus begegnet. Et je ne le dis pas pour me donner de la valeur. Und ich sage nicht das, um mir Wert zu geben. Tous ces trucs que tu vois là. Alle diese Dinge, was ihr seht. Jésus n'est pas dedans. Jesus ist nicht in alle diese Pfingstgemeinden, die wir sehen. Jesus ist nicht dort. Regarde. Schau mal. Gabriel. Paul a dit. Paulo sagte. Moi qui suis un avorton. Ich, der ein kleiner bin. Il dit, je suis moins que rien. Je ne suis même pas digne d'être appelé apôtre. Ich bin nicht mal würdig, ein Apostel genannt zu werden. Mais il dit que j'ai travaillé plus que tous. Aber sagt, ich habe gearbeitet mehr wie alle. Tu sais pourquoi il a travaillé plus que tous les autres? Wisst ihr, warum mehr gearbeitet wie andere? Parce que les autres qui étaient apôtres avant lui, denn alle die Apostel vor ihm waren, étaient autour de Jésus. Waren Jesus Christus. Leur préoccupation, ihre erste Ziel, ihre Sorge, leur discussion, ihre Streitigkeit, c'était qui va être le plus grand. Es war, wer wird der Größte werden? Quand le maître va partir, wenn der Meister weggeht, qui va le remplacer? Wer wird ihn ersetzen? La hiérarchie, ce sera quoi ici? Was wird die Hierarchie hier sein? Es war ihre Streitigkeit. Paul n'a pas Paul dit, Paulus sagt, balayure. Car je suis le moindre des apôtres. Ich bin der geringste von den Aposteln, der ich nicht wert bin, ein Apostel zu heißen, weil ich die Gemeinde Gottes verfolgt habe. Toutefois, j'ai travaillé plus que tous. Par la grâce de... Oui. Denn ich bin der geringste. Verset suivant. Nächster Vers. Par la grâce de Dieu, je suis ce que je suis et sa grâce envers moi n'a pas été vaine. Loin de là, j'ai travaillé plus que tous. Bin ich, was ich bin. Und seine Gnade, die er an mir erwiesen hat, ist nicht vergeblich gewesen, sondern ich habe mehr gearbeitet als sie alle. Il a travaillé plus que tous ceux qui cherchaient les titres. Aber er hat mehr gearbeitet als alle, die nach Titeln gejagt haben. Tous ceux qui cherchaient les positions. Die alle die Positionen gesucht hat. Celui qui s'abaisse, der sich erniedrigt, wird erhoben werden. Der sich erhebt, wird erniedrigt werden. Amen. Ihr war in Kamerun, oder? Ich laufe nicht mit Leibweste. Nicht, weil ich nicht ein großer Pastor bin. Ich weiß nicht, was ihr großer Pastor nennt. Was ist für euch großer Pastor? Was ist ein großer Pastor für euch? Si voir Jésus, marcher avec Jésus, wenn Jesus sehen und mit ihm laufen, ne fait pas d'un homme un grand pasteur. C'est pas ce qui fait d'un homme. Wenn jemand, der mit Jesus läuft, nicht ein großer Pastor ist, was ist denn ein großer Pastor? Mais regarde. Schau mal. Moi, je marche pas avec garde de corps. Moi, je suis mon garde de corps. Hier ist mein Leibweste. Elle me garde, je la garde. Die bewacht mich, ich bewache sie. Moi, je veille sur elle. Die sorgt um mich, ich sorge um sie. Un point très. Es ist alles. Notre plus grande passion, unsere große Passion, c'est de servir Jésus, ist Jesus zu dienen, et de lui être agréable. Und ihm wohlgefällig zu sein. Tout le reste là ne compte pas. Das Rest zählt nicht. Das Rest zählt nicht.
Et l'amitié de Jésus nous suffit. Und die Freundschaft Christus ist uns genug. Si vous m'aimez, c'est bien. Wenn ihr mich liebt, ist Même gut. si vous ne m'aimez pas. Aber auch wenn ihr mich nicht liebt, L'amour de Jésus me die suffit. Liebe Gottes ist mir genug. Die Liebe Jesus ist mir genug. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oui. Ja. Je parle des souffrances du ministère. Ich rede über die Leiden des Dienstes. Regarde, nous avons commencé à ce niveau-là, au bas de la, Wir au haben creux de la vague. in der tiefsten Niveau angefangen. Le Seigneur nous a éprouvés. Der Herr hat uns Le geprüft. Seigneur nous a humiliés. Der Herr hat uns Le gedemütigt. Seigneur nous a brisés. Der Herr hat uns zerbrochen. Demain, je vous expliquerai pourquoi. Morgen werde ich euch das erklären, Pourquoi il warum, fait ça? warum er das getan hat. Regarde, quand Schau tu mal. lis ta Bible, Wenn du deine Bibel liest, Moïse est né Moses ist geboren et il s'est retrouvé au palais. und er hat sich in dem Palast Il befunden. aimait Dieu, Er hat Gott geliebt. il était passionné pour Dieu. Er hat eine Passion für Gott. Le jour où Dieu a décidé de commencer à marcher avec Moïse, Der Tag, wo Gott entschieden hat, mit Moses zu laufen, il l'a sorti du palais er hat Mose aus dem Palast et ausgeholt. l'a amené au désert 40 ans. Er hat in die Wüste 40 Jahre gebracht. Il t'enlève d'abord ta mentalité de citadin. Er nimmt dir diese Mentalität Les gars de la ville. jemand, der immer in Stadt lebt. Il t'enlève toute ton aristocratie. Er nimmt dir alles diese aristokratische Denken. Il te ramène à la plus simple expression. Er bringt dich in der leichte Et il te demande, Ausdruck. est-ce que tu veux m'obéir? Er stellt dir die Frage, willst du mir gehorsam Est-ce que sein? tu veux me plaire? Willst du mir gefallen? Voilà. Ah. C'est pour ça qu'il t'amène au désert. C'est pour ça Deswegen bringt er dich in die il t'amène Wüste. à ce niveau. Er bringt dich in dieses Niveau. Il te fait renoncer à tout. Il te déconnecte de tout. Er entbindet dich von alles. Er bringt dich dazu, alles zu Tu te verlieren. regardes et tu as pitié de toi. Du schaust dich selbst, du bist mitleidig über dir selbst. Mais c'est l'école de Dieu. Es ist die Schule Gottes. C'est la formation de Es ist Dieu. die Ausbildung Gottes. Parce que Dieu, avant de t'utiliser, Bevor Gott dich benutzt, il veut bâtir son caractère en toi. er möchte seinen Charakter in dir bauen. Si tu ne lui ressembles pas, Wenn du ihm nicht ähnlich bist, il ne peut pas t'utiliser. er kann dich nicht benutzen. C'est pour ça qu'il te fait passer par tout ça. Deswegen bringt er dich durch solche Wege. On allait à pied. Wir gingen zu Fuß. Oh, j'ai appris à marcher. Ich habe gelernt, zu Fuß zu laufen. Avec la fille ici que tu vois. Mit dieser Frau, die ihr seht, On allait ensemble. wir sind zusammen gelaufen. Et papa Mango, quand on marchait en amoureux. Hein? Als wir 12 Kilometer liefen, wir liefen als Geliebte. Ne? Quand tu nous voyais en route, also uns auf der Straße gesehen, on se tenait les mains, wir haben uns immer so gehalten, on marchait, wir liefen, en chantant, wir sangen, on racontait nos histoires, wir haben unsere Geschichte erzählt, le soleil nous frappait, die Sonne war über quand la uns, pluie vient, on court, on va das Regen kam, wir gingen irgendwo uns verstecken, mais tout joyeux, servant. immer mit Freude, Gott zu dienen, im Gehorsam. Amen. Amen. Regarde aujourd'hui, schau mal heute, l'histoire que quand tu me vois aujourd'hui, tu te demandes que c'était comment à l'époque. Wenn du mich heute siehst, du stellst dir die Frage, wie war früher? Non? Ja? On a fait les classes. Wir sind durch Schule gegangen. On va pas rester dans la pauvreté, dans le manque. Man kann nicht immer in Armut und Mängel leben. Dieu va nous faire passer une classe après une autre. Eine Schule nach der anderen. Je vais vous expliquer demain soir. Il ne faut pas manquer demain soir. Bitte sei dabei morgen Abend. Oh, tu vas aimer le cours sur les saisons du Du wirst diese Lehre über die Jahreszeit des Dienstes lieben. C'est une délivrance. Es ist eine Befreiung. Alléluia. Amen. Mais regarde, Schau. La bonne nouvelle. Das frohe Botschaft. C'est une bonne nouvelle. Ich weiß, ob es eine frohe Botschaft ist. Avec Dieu, mit Gott, on ne saute pas les classes. Man überspringt die Klasse nicht. Verstehst du, was ich meine? J'ai dit quoi? Was habe ich gesagt? Avec Dieu, mit Gott on ne saute überspringt man die Klasse nicht. Si tu sautes, wenn du Klasse überspringst, er wird dich zurückbringen. Wenn du versuchst zu überspringen, er bringt dich zurück. Mais regarde, tout ce que j'ai dit ce soir, la base de ça. Wenn ich euch heute sage, das Basis, si tu n'es pas mort, wenn du nicht gestorben bist, Dieu ne das peut Wichtigste. pas t'utiliser. Wenn du nicht gestorben bist, Gott wird dich nicht benutzen. Parce que notre Dieu n'utilise pas les vivants. Unser Gott benutzt die Lebendigen nicht. Il n'utilise que les morts. Er benutzt nur die Toten. Amen. Je peux le redire. Kann ich das wiederholen? Notre Dieu unser Gott n'utilise pas les vivants. Benutzt nicht die Lebendigen. Il n'utilise que les morts. Er benutzt nur die Toten. Je me souviens, j'ai dit ça quelque part à une conférence. Ich habe das irgendwo in einer Konferenz gesagt. Un pasteur derrière m'a dit ça, c'est une hérésie. Ein Pastor ist aufgestanden und sagt, das ist eine Irrlehre. Parce que la Bible dit que Dieu n'est pas le Dieu des morts, mais Denn die Bibel sagt, Gott ist nicht der Gott der Toten, sondern der Lebendigen. J'ai dit oui. Ich sage ja. C'est ce que la Bible dit. Das ist was die Bibel sagt. Mais les vivants là, aber die Lebendigen, c'est les morts que Jésus a ressuscité. Sind die Toten, die Jesus erweckt hat. Amen.
Hein? Amen. Il est le Dieu des vivants que lui-même a ressuscité des morts. C'est pour ça que la Bible dit que si vous êtes ressuscité avec le Christ, deswegen sagt sie, wenn ihr mit Jesus auferstanden seid, pour ressusciter, il faut d'abord mourir. Aufzustehen muss man erstmal sterben. Est-ce que les vivants ont besoin de résurrection? Brauchen die lebendige Auferstehung? Hein? Nein. Est-ce que les vivants ont besoin de résurrection? Braucht die lebendige Erweckung oder Auferstehung? Nein, nur die Toten brauchen Auferstehung. Donc la première chose que Dieu va faire, c'est qu'il va te tuer. Das erste, was Gott macht, tötet dich. Amen. Amen. Voilà, je lis un dernier verset puis on va prier. Ich lese einen letzten Text und danach beten wir. Vous voulez? Wollt ihr, dass wir lesen? Hein? Amen. Voilà. On peut lire? Ja. Yes. 1 Corinthiens. 1. Korinther. Venez avec moi dans 1 Corinthiens. 1. Korinther. Non, qu'est-ce que j'ai dit? 2 Corinthiens, sorry. Nein, 2. Korinther, sorry. 2 Corinthiens 11. 2. Korinther 11. Ah. Halleluja. On va juste lire, hein? Si je commence à commenter ça. Wir lesen nur, aber wir geben keinen Kommentar. Oui. Oh, si vous pouviez supporter de ma part un peu de folie. Möchtet ihr mich doch ein wenig meine Torheit ertragen? Mais vous me supportez. Doch ihr ertragt mich ja schon. Car je suis jaloux de vous d'une jalousie de Dieu. Denn ich eifere euch mit göttlicher Eifer. Parce que je vous ai fiancé à un seul époux. Denn ich habe euch einen Mann verlobt. Pour vous présenter à Christ comme une vierge pure. Euch als eine keusche Jungfrau Christus zuzuführen. Toutefois, ich fürchte aber, même que le serpent séduisit Ève par sa ruse. Es könnte womöglich so wie die Schlange Eva verführte mit ihrer List. Je crains que vos pensées ne se corrompent et ne se détournent. Auch eure Gesinnung verdorben und abgewandt werden. De la simplicité à l'égard de Christ. Von der Einfalt gegenüber Christus. Dis à ton voisin la simplicité à l'égard de Christ. Sag dein Nachbar der Einfalt gegenüber Christus. Einfall gegenüber Christus. Einfall gegenüber Christus. Amen. La simplicité. Einfall. Christus était un homme simple. Ist ein einfacher Mensch. Il vivait une vie simple. Lebte ein einfaches Leben. Et il avait un message simple. Und hatte eine einfache Botschaft. Tout ce qui est compliqué est étranger à Dieu. Alles was kompliziert ist fremd bei Gott. Je peux le redire. Soll das wiederholen? Tout ce qui est compliqué, quoi? Alles was kompliziert ist, étranger à Dieu. Ist fremd bei Gott. Tu sais pourquoi les soldats romains avaient besoin de Judas? Weißt du, was römische Soldaten Judas brauchten? Parce que quand tu voyais Jésus et ses disciples, wenn du Jesus und seine Jünger gesehen hatten, il n'y avait pas de différence. Es gab keine Unterschied zwischen Jesus und seine Jünger. Il fallait quelqu'un de l'intérieur pour dire que non, Jésus c'est pas celui-là. Es musste jemand von ihnen, der sagen sollte, das ist nicht Jesus, das ist der Jesus, weil die sahen alle Si les soldats romains étaient venus chercher Jésus eux-mêmes, wenn die römischen Soldaten Jesus selbst gekommen wäre, um ihn zu holen, c'est sûr, ils auraient arrêté Pierre. Die hätte Petrus verhaftet. Petrus war un gars gonflé comme ça. So, il parle fort. redete laut, war so und so. Ou bien Jésus a dû le reprendre. Arrière de moi, Jesus Satan. Sagte, weg von mir, Satan. C'est sûr que c'est lui que les soldats romains. Ich bin sicher, die römischen Soldaten, wenn die allein gekommen wären, hätten die Petrus geholt. Jésus au milieu de ses disciples. Jesus in der Mitte seiner Jünger. Il était un d'entre eux. War einer von denen. Il était comme eux. War wie seine Jünger. Pas de différence. Kein Unterschied. Donc le modèle de christianisme que tu vois. Der Modell der Christentum, was du draußen siehst. Les pasteurs qui sont super méga. Pastoren sind mega super groß. J'ai reçu une femme dans mon bureau, une jeune femme dans mon bureau. Ich bin eine junge Frau in meinem Büro. Ich habe eine junge Frau empfangen mein Büro. Elle est venue à Alpha Naomi. Die kam in Alpha Naomi. Elle venait de Douala. Die kam aus Douala. D'une église de Douala. Elle venait de Douala. Aus einer Gemeinde in Douala in Kamerun. Et quand elle m'écrit, als sie mir schrieb, Apôtre, est-ce que tu es sûr que je vais vraiment te voir? Ich sag, Apostel, bist du sicher, dass ich dich sehen werde? Mais puisque je te dis de venir me voir. Ich sag, komm, du wirst mich sehen.
Et elle me demande les garanties. Die sagt mir, gib mir Garantie, dass ich die sehen werde. Si un document, je vais chez le notaire, s'il y a un document pour dire. Ich stelle die Frage, soll ich irgendwo unterschreiben, dass du mich sehen willst? Ich habe nicht verstanden. Elle est venue à l'église. Sie kam in die Gemeinde. Et à la fin du culte, am Ende des Gottesdienstes, tous ceux qui sont là pour la première fois, à la fin du culte, venez me serrer la main. Ich sagte, alle, die zum ersten Mal da sind, kommen, ich begrüße euch persönlich. Tous les visiteurs à l'église dimanche, moi-même, je les salue. Jeder, der neu in die Gemeinde ist, ich begrüße jede Einzelne. Elle était parmi les nouveaux venus ce jour-là, à la fin du culte. Und sie war eine der neuen Leute in die Gemeinde. Je l'ai saluée. Ich habe sie begrüßt. Seulement comme je l'ai saluée. Der Fakt, dass ich sie begrüßt habe, ses problèmes étaient finis. Ihre Probleme waren am Ende. Et puis elle est venue quand même. Et puis elle m'a dit, est-ce qu'après ça je peux quand même venir vous voir? Kann ich Sie sehen am Ende, bitte? C'est à toi que j'ai donné. Je ne la connaissais même pas. Ich kannte sie nicht. Ich habe dir gesagt, komm. C'est avec toi que j'ai parlé au téléphone. Ich habe mit dir am Telefon geredet. J'ai dit oui, mais tu viens me voir. Ja, komm, wir werden reden. Regarde, quand à la fin, assois-toi là, puis quelqu'un va t'amener. Am Ende sitzt da und jemand will dich in mein Büro bringen. Et elle est entrée dans mon bureau. Ich kam in mein Büro. Elle a commencé à pleurer. Die fing an zu weinen. Madame, calme-toi, parle-moi. Bitte, ruhig. Warum weinst du? Rede. Apôtre, je ne peux pas croire que je suis devant toi. Apostel, ich kann nicht glauben, dass ich vor Ihnen stehe. J'ai dit, mais tu es bien devant moi. Ich sag, steh vor mir. Elle dit que papa, tu ne comprends pas. Ich sag, du verstehst nicht. À Douala, moi, je vais dans une église. In Douala, ich besuche eine Gemeinde. Et elle m'a donné le nom de son église. Und sie hat mir die Namen ihrer Gemeinde gegeben. Je suis dans cette église depuis presque 6 ans. Ich bin in dieser Gemeinde seit 6 Jahren. Le pasteur n'a pas encore eu le temps pour me recevoir. Der Pastor hat nie Zeit gehabt, mich zu empfangen für ein Gespräch. Et j'enseigne à l'école de dimanche. Ich bin Lehrerin in der biblischen Kinderschule in der Gemeinde. Non, quand tu veux voir le pasteur, on demande que tu veux le voir. Pourquoi il faut écrire? Pourquoi tu veux le voir? Wenn du dem Pastor begegnen möchtest, du musst einen Brief schreiben, warum du ihn begegnen möchtest. On n'a pas encore atteint le niveau, notre sainteté n'a pas encore atteint le niveau, on peut voir l'homme de Dieu. Unsere Heiligkeit hat nicht dieses Niveau erreicht, wo wir den Mann Gottes sehen können. Et moi je viens à l'église chez toi. Und ich komme bei dir. Tu es allé au ciel 4 fois et je viens comme ça la première fois. Du warst hier 4 Mal und ich komme in deine Gemeinde zum ersten Mal und du empfängst mich. J'ai dit c'est comme ça que ça devrait être. Ich sag, so sollte es sein. C'est comme ça que ça devrait so être. So sollte es sein. Jésus s'asseyait et recevait les petits Jesus saß mit den kleinen Kindern und empfing kleine Kinder. Ging am Brunnen, redete mit der samaritischen Frau. C'est vrai? Ist es die Wahrheit? La simplicité à l'égard de Christ. Einfall gegenüber Christus. Un pasteur. Pastor. La simplicité à l'égard. Einfall gegenüber Christus. Amen. Un vrai homme de Dieu. Ein wahrer Mann Gottes. Est simple. Ist einfach. Oui, je ne suis pas en train de dire qu'on ne doit pas mettre l'ordre. Ich sage nicht, dass man keine Ordnung haben soll. Notre Dieu est un Dieu d'ordre. Unser Gott ist ein Gott der Ordnung. Hein? Ja. Voilà. Il y a un minimum d'ordre. Es gibt ein Minimum von Ordnung. Il y a même un minimum de protocole. Es gibt ein Minimum von Protokoll. On n'a pas dit qu'il ne faut pas qu'il y ait ça comme man sagt nicht, es soll keine Protokoll sein, keine Ordnung sein. Mais quand on a dit tout ça là, aber nachdem wir darüber geredet haben, notre cœur, unsere Herzen, un cœur simple. Muss ein einfaches Herz sein. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. On continuera demain. Wir machen morgen weiter. Amen. Est-ce qu'on peut se mettre debout? Können wir aufstehen?